whātula watu lau whāwhonga anga Samoa. Ai mātou te fia e whaelo atu le tau whonga po le tender a le Moana Rentals. Ori tā wale o lo fia whātau e se nātu. Sila ane i le tātou api o wholinga po le Facebook page a le Moana Rentals. O lo iai, a toa lava le lisi o tā wale whou e fia whātau i nātu. I le tau whonga. E whangata le nei tau whonga le aso sfumalima o se temba lua whenua sfumalima. Ma e iai inga whabitoa. Mo losi la fia. O nei tā wale o lo maia ma tausi wha le nei e tātou insinia. Ai ua fo le vai teimi o le tausanga e whātau e se nātu ai. Ai au mai isi tā wale whou. Au a le wha wina o le tautua a le Moana Rentals. I le whai unga le nei tausanga ma le tausanga whou. Mo nisi whabitalanga wala uane te vanga po niu Johnny a Kau. I le telefoni fitu ono lima o iwa lua. Fitu ono lima o iwa lua. Mo le Moana Rentals. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whana witi, o tuipui la COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Radio Samoa. Taslima iwatomi. Ama. O mawhaiuna a wina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai a le ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whaatalo whero tātou utinu o ngā tutonu le nei vai asu o tātou mafuta o tala whaawau tala taulongo mai Samoa. Wa mamori le whaamalo le te mai te ipāle mi o le malo tausi, le fionga fia mena o mi mata awha le sasunga le lauri le mali atoa, le ua tea polata i Valfosi Schmidt, le te itai o le vainga whaupufai o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi ua manu malo, i le whainga pālota le atinu. Ai o le pāle mia whiriwhiria fo i lea o le whainga malo fou. I lona ave ai ma te itai o le whainga malo o whiriwhiria e Samoa. Wa ave ai fo i ma whaamanuianga, a le tamai te pāle mia o le malo tausi i le susunga i le laudi o le mali atoa. Ina ia sao mauri lona tula i mai le te inga o le malo, malana vaenga whaupufai. O le fitu a sao nua whalawa i tere leo le fionga fia mena o mi mata awha, i le tuana i ai o le whainga pālota le aso lua sfuruiva au kuso, ma whaailoa le whaai unga aloa i o le whainga whiriwhiringa o au le tunu, i le aso whareile na te nei. O lea ua au mai le whiriwhiringa le tunu, o anga ia whaatemakarasi, o loo whaafoe ai le sailinga o sui o le palimene o Samoa. O te whaamalo atu i vaenga whaupufai uma, sa tau wā i le nei whainga pālota. O se tasi le nei o whainga whiriwhiringa ua whaamawina ai le tele o vaenga whaupufai, sa tau wā i la au tau sui. Whaamalo i taitai o vaenga whaupufai, sa o lātou taimuaina pol kalame ma whaalawiloa, a o lātou vaenga whaupufai, a wale whiriwhiringa ale atunu. Whaamalo whaafitai le whatotoa. O lea ua au mai le unga o le whainga pālota. Ua ausia e le vaenga whaupufai o le whatuatua i le atua Samoa ua tasi. Le whainu mera maualunga o sui o i tu malo. Ma o te tauwhi i a whai lea mo tātou. Lau fionga i le pālimia whiriwhiria o Samoa. Lau fionga la uli il mali atoa sa ngaiane ai o le tai, ma o whao Sofia moe ngā luanga i lou tūlai e taitai le atunu i le tofi pālimia. O le tofi le nā, o le tofi o Samoa, malona malo tuto tasi. O la utitalo ia whamoimoe i le atua le ngā luenga, ia taunapo i le malu o whainga whawae, matura fono, ma ia tautuana, whautuanga, ale au whainga luenga ale malo, o lo o puno wai i au nanga mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o
o le tofi palemia mo si o tatou atunu. O le saunoanga whalawa I tere o le palemia o le malo tausi, na whaafetai ei fo I tai o e kālesia ese, o tai o pāti whaaupufai masui tau wā umana tausi ni o. Ai mai se o sui wa whiriwhiria mai o lato I tū malo. Ai na tau warunga lana whaafetai, ilona I tū malo lo to whanga. Ia si o I tū malo pele o lo te whanga. Whaafitai mo la outou tapua inga o whenga iai ma le tofi palemia. Tainane le whaasifulu tausanga talu ona outou aveina le no foa o le tatou I tū malo. O le asa tatou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma ki inga o le atua. Le paia o whawhenga inga taulangi a le tatou I tū malo. Whaafitai tele le whaamalo si au, male tatang. Tātou tūli luma so tātou ai. Mai e manu e tele si o tātou tū malo. Le fionga fia me Naomi Mataafa o le palemia o le malo tausi, ma le taitai o le pāti whaupufai o le Samoa ua poto. O le minstau ngā luenga te tele o le malo tausi le tō whaolo a forfiti wa ai. O le aia tua le tofi whaipule o le palemene inu o le manuia I le whainga palota, mai le whainga whiliwhilinga alona I tū malo o sālenga lua. Ai o sita mali I walua se furu tausanga o tautua I upufai o le malo o Samoa. O stasi o sui whaipule sa avea masui lango o le vaenga wha upufai, o le tautua Samoa I se paia inga butonai. Whapea fo I le pāti o le Samoa Temokarasi tutu whaatasi po le SDUP, ai o le paia inga lona se furuono o le palemene, mai le tausanga luafe se furuono I le luafe luatasi, sa ave ai mawhai pule tuto tasi. Sa ia whiriwhiri e tau vai le vaenga wha upufai o le wha tua I le atua Samoa uatasi, I le palo ta tere o le tausanga e luafe luatasi ma toi whiriwhiri ai, le ana tofi ai avea ma min star le kāpeneta. O wha ilo le tō wha ia olo, o lona malolo le whainga palota ua mai atu nei, o se awa noa lea mo ia I lona ainga. Wa ave ana whaamanianga I le sui wa tūla I mai le tofi I lona I tū malo, le fionga le ilua sangato karene. La ngona lava le nganga whaaftai, whaaftai fo I le atua wa e maua le maalosi sa o kaukua ka kua kungu. Ia, wa vea fo ngai kaimi o angi whaale kongo fo o sa o kaukua ngai lua su kausanga. Ia, o ke whaamaru aku ka kua kungu kapau o se mea wo o I se malamalama fo I ma se vai o lungi fo I ka ngaka. Ia, fo ingi mea sa whaale kongo. Ia, e asua sua ku, ia vai maru pu e ngai le ka pua inga fo e o tātua tunu. Ia, e o fo I lai se o kumaro. Se o tumaro, mankua la o se furka ulua paia inga ka irima kausanga sa o kaukua I le mako tumaro sa le aula. Anga I maunga ngumela lua sa I nga kaimi. Ia, o koe alurola I sa le ngai le se furka kausanga. Ia, o ke malaku lava ua lava mako koe ngai kaukua I tātua tunu. Ua over kaimi o le ainga. Ia mako kua I whakanga kai kukongu Ia mangkua voi o tanga vai anga o waru kongo porkiki o fasuro kausanga. Ia le wo wongo sfuru le o faso solo ku ia. O le o lava le la u kilo le lava makoko ia sikau ku foi a nei ia malma ko foi ainga I lo ka ko ku o ianga fa porkiki. Ia malie manga ia foi le va ko isa u fa makalanga si ku malo. Fa ftai tuai lo tu malo sale ngalua. Le fio o makaukia mainga ma marugala ka. Whaafkai kele mo le whiwhiringa o ngai fo I sfuru kausanga. I le lako whaakua kuainga fo I o aue avea ma lako kofi. Ia, o le me masang fo. O le ase lape fo I e kia au I le whaingo lau kaukua o le au le lako silsila. Ia, whaamanga lo mere au aunga. O le a fo I se mea sa mawhai onga whai e kaukua li kumalo. Ia ka kofi ia le ri. Ia, le keiminge ia. Ia ka ko walo luma ka ko sa nga o mai foi kulanga foi sa fo I se petition po se I o lo mga ko ele ai o mga ko ia ko file mul ma ko malo ni fe se ingolo fa ngei ia ai mai se fo lo ma ko ai nga o yo uso o fe ese ai ma ko ai nga o lo mga ko nga ka o ko fa pe ai avel ma ko langolango ma ko sui wa ngei
ia manguia foi faiva o le fionga ya le lua ma ko kapo ia o faiva ia ko malele lau ki ai kongo kako pale menge o iai. O le vaa lau pase se fau mo le whiawhioa i ai o le atunu u ma le lau wina uta i le vaa uponu masawai. Stasi leo ngā luenga sa whaatino le whainga malo le amai alo na teimi. Whaatasi ai ma le fuafuanga ua whaatau mai ei nei afi e le tise te tele fau welua mo le wha le leo le au nanga tau e le tise uponu. O le ua wha iloa i le minsta le malo tausi mo ngā luenga te tele. O nisi i o ngā luenga o le atu ina atu le whainga malo fau mo le wha aua wina. Ai mai se ngā luenga tu ua i le toe fausia leo le ala tele mai si umu. Anga i mai i tānu ngā manono. O le ua mautu umalawa ia le tūlanga o tatou afi mōri lea whapetau me. O ke lofo i laua wanga i mai a ka koafi keimi ngei. E whikau iala le kaungu mai ngei ia a loa e suinga o taku whainga malo. E o voi lai le ka kovaa ia e whapenga lawa. Ia o winga ngā o le kūlanga o fisui a inga o whainga malo. Po ai lava le whainga malo e o mai. O leo fo whakaaki aku ia polo kalameka ko whainga malo lo ia ngei le ia uma. Ia o mai la ko whaawau. E vela ka ko vaanga le au mai. Ia o le kiu ke fo ila o ta ko whainga malo fo. Ia o le kakala makulanga whapenga ka ko fia umai. Ia e ke leanga o ngā ruenga ale maka ngā ruenga ma whilau inga renga ia. Ia o la lava e a fo ua e whaawau pea. Pe fo ia ngā saungoangi si o miska fo i mara fionga palmia. E uma lava o mai la ko e whaawau o mea le malo. E le whapewanga ngā ienga i mea fo i esa o makaungu umai le whainga malo fo le chapipi. Ia ngā iei lava ngai au whiku unga inga fo i le iaki ngā e ave whamua mua. Ia ko mankua fo i o le aki ngā ikele fo i le sa amaka mai le chau pipi whengoka ko awala le West Coast Road le alum lai valid. Mā ngai o ngā poro kalame ngā ukau makau u mea mako wha wau wa mau kei loa o se mea le lei mo le atunu. Ma wheka so o wala ni te awi, wa le ma te watu le mo e ine e spi mo le o muta le wāia le mo wheri le tā. Peo sa oto i ai wā, tasi lea ploke te le a sa le mai mo. O la foi whaawau ia le whainga o tau o whonga o le vaenga le e a ngai mai le mela ngatai e a ngai mai i tanu ngā mongon. Kasi ngā ruenga o le ua uman mākou kaimi. Ia e mwhaiwhai anga o maka ko whainga mālo fau whaawau. Le tō wha ia olo a fōa whiti wā ai sa a vea masui whai pule o sālenga lua, ma vea ima min star o ngā ruenga te tele a le malo. Na amata whai tau le songa fua e vāso nei le se furu aso talu mai o na wha iloa lau tele le unga aloa i o na whai ngā palo ta Samoa. Wāwa no ai o na tu inatu i na wha masinonga ni tālo sanga po ni tangi, o morianga po tua inga i ni whainga sori tū la fono, e whaasino lea i whaatosina na alia li mai le palo ta lea tino. O lea se furu aso e peo na wha iloa le ofisa sili o mtanga luenga o wha masinonga, ma le wha fo ino mata uputau wha masinonga, o le amae ai le asaforeile o le vāia so a sau. O ni mata upo le afa auluatu li wha masinonga o wha iloa fo i le ofisa sili, le sunga papali i John Taima le langi a whele wa iai se fina ngalo, o le fionga le wha masino sili, o le a au mai wha ai unga tusia i le ngangana Samoa, ma le wha peletania. O se tasi o vaenga o le tautua al wha masinonga o wha manino mai e le ofisa sili, o talo sanga ia se fulutasi le ua wha auluatu, mo le toe whaita wina o wha ai unga o le palota mo nisi o i tūmalo. O le ngā luenga o na o le wha masino, ma tangata whai ngā luenga o le wha masinonga, o whai lau tusi a sui tau wāma le komasino o whai ngā palota. O wha lia le ofisa sili, le sunga papali i John Taima le langi a whele, e le wha tanga i nai le autu stala ma le au wha saralau, wha pere lau tele o le tātu o tunu, ona o aia inga ia, o le tū la fono o whai ngā palota o le tū sanga lua awhe se furu ma le iwa. Manuia le ne yaso i ngā ruenga ma fuafuanga, so i Baby, lomasi! Hey, hey! Oh! E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata,
e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua tolo paa le mata upu. E maua mai le tolo fia e paa o se mea. O paa e fetolofi whaalilo I le pongi sa ili mea ai. E whapea tangata e tau mo whai e sui se tonu ua uma o na whai e ala I talanoanga whaala tua. Ai le au maia I luma. O upu e whailoa antua I le fia o nau se mata upu ua musu ia mua tangata I ni whau tuanga. Le manuia. E fōringa maia li ua tolo paa le mata upu mai le whapea ni whainga whaatamali. Mana tua le upu o le whaiwa o tamali o le sao noa. Ai le o le whaunu a vao. Manuia lau whaasausaunga. Radio Samoa Tasila mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai tu. Malo le soifua manuia malo foi le langi matafi le paia ma le mamalu tele o le tātou watanu. Whai ona maua mai le tātou porkalame a meise o le tātou tautua whaawau. O le nei foi vanga la fiafi ia ma le au ndanga a le Radio Samoa se furulima iwa tonu a mo. Papatai le lofa malanga le lei o le tua te ina mailu tu soifua manuia le ngata foi lola mantamola. Whaawau waia na porkalame a meise o le tautua ia ile tautua ino le tātou tenu le ngata i tātou e to tonu au te ronei I New Zealand ia whapena fo inisio au tenu o le lalolangi o lo whapena o na ua tu i le tātou porkalame ia ma vema paanga e te whafofonga mai I le aso ma le aso I le tautua pei o na masani ai o le tātou tala le nā mai Samoa saudia matu whatasia le tō whautanga vaia tipi o tanga vaia ia ili o ngā tonu le neiva i aso wala mafoi le whaafonga mai le tātou atinu pia whapena misi mai a tau ea tātou tala na mai le tāo le valu le tai au wha solo mai i le sifuru ma le lua I le wauli ia i le manatu mawalunga o le wa e maua le lia tātou tala ina watu taula le telo au whiau mga luenga pe ona e ngā pati ai mai a lausu i le tai au le aise taimi e te whaafonga i ai ono lau pisi le ngata I ngā luenga o fufuanga whale ainga tau singa nei mātua nei tu asina sina wik o le wa tele ina to tele nei e tātou tu asina sina wa taunu mai I tu tonu a te roa nei le tātou whamanu ianga foi lea ia le asa ngā pātia le telo niso tamali o le tātou wa tenu tu whaatasia le tātou tālo sanga lena lea ua manuia mai ei nei ta mama nei tina ia ua fia foi la manai whana o ilantou sa va ma mau ma nei matua ia le ua maua le nei avanoa wha auro na filfilia ma saunia e le tua e mafuta ia na ia tātou ai mai maue pe ana whape li wha ilangi li fōlaunga anisia nei matua te tau na ngā vaa I le whamanu ianga lea ia whanua le temi fune nei ua whiloa I fia manai whana ui lea ia o sila fia lea tua me uma a whape o le na ua maua le tau maftanga manai matua whaimalanga mai Samoa whaamanu ieina ia I le tātou sitiseni fo I le pe ona iai ia ave lau se lau pasene ma ai nei matua I le maruru pe ona o le tau whaamasani wala le tau tau maruru mo mua le nei ina ua to ai tau tunu umai tonu au te ro nei ia a tau tua nā ma o tau whaile appointment lo matua ma tau ina ave vaile fo mai si ki po le fia le me aru va ingon ko inga ma le lo ma koe wha popa koe le kua ngisi kupe se kele ia te oi ave ia lau wha mua ina I ta mama nei tina ia o lau fo ile nā tau singa ia te I latou ia pe ona latou tau si ia te I tātou o mafuai ona
e mawale na au le lei ma le na tino malosi ma le na whamanuianga ia pe ona tātou iai le nei taimi ai o niso mātua o lae sauni ma tā pena mai ia iai le anga le lei o le tua whatanuina manuia ia whainga malanga ma fufuanga i se taimi o luma ia niso mātua o lae e wamaua ia sitseni ma passport sila ala si fatali titi lava si tau mafanfana ia pe ona ili tau o ni tu fai lava si manulu io o le menge uma levanga mau ngi ia to telo tato ia ai asa wat kau malulu e ia ali se makuali lava ka kali le malulu pa wala al for kamanga ia ko anga fengal wenga ko anga ai fa misil pai ko anga fengal wenga ko anga ai misil pai pa era o fasi malulu e va pe mai se sire ka ele al me mai le malulu ia io e vero walu le vai fa penga ai fa longo ko lisi kemi wa kale kas o ku lisi kemi wa kale lua io ku lisi kemi wa kale lua e kafe mai marisu ya mele ka ko ke fa maungi ele ai se ser kala lenga ka ko fa longo ia soia o ngengi usila o le aku e kafe le meli kafe marisusu ayo me le kemi le ngei ke lo po fe o kafe ngame o nga le isu mele kafe le meli o nga le isu le mele kafe e au ngoa foi ma se meli o va ai pa le mele mo ke mi ngei ma kwai ka unga ka re fa gususu iyo pa vivianga no radio Samoa sfuli mai vatalu a mo luas fulu minute o telefitu ya mabayane na itambama na tina matu tu mahalu pela usa idinga profesi me o kafe nga meli ya maranga susu Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatu
tala vo ine aso Kasi mana ufa ali ali malu Ai tile fa Samoa wana ole nanu Fa amole mole show te filo malu Ole tu feel it in Samoa ya mala mala malita na ole sua le palua pa male sula tonga ya mana tua ya mana tua o tu pula ngatala bo ine aso kasi mana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa na ole nanu fa amole mole so te filo malu now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili loto O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, 555, ovalu se lau, lua, 555. O le manulula wa i tātou I New Zealand, o le mauala vo le lua se lau tala I le sei a le Digicel, e vave aina mawhanawhana I o e Samoa. E se fulu whailonga ta I lua se lau tala, e anga waa I tātou I New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX, e lafo ai lau se leni, I le MyCash a le Digicel I Samoa. O le awha yele se I Australia te tasi, ma o le ni whapitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas Maleo se tema e ia inga o le nei whaapitoa seki a Digicel. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai I le Shine Dental ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road manukau pe wala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Leo watu la mai le tatu temile wati luas fulvalu minute wa te ailitu la fitu. Fatalo from Fafelo ina ye tatu woma na ipaanga le mafuta mai le ni fiafi. Christina Tanuvasa soifua manuia Christina Tanuvasa mai melepone au setalia. Ya, fa mo meolo manuia foi o malainga le tau malulu melepone le ni fiafi. Princess Wailene Colio soifua manuia ya le mafuta mai America ile nei fuwanga le fiafi. Fatu Florida ya lengata Florida lengata foilia faimo mano soifua manuia Ketineville mai sini au Italia soifua manuia Ketineville ya alofatu fa tele fata simai ile nei fuwanga na fiafi mai ale tato pese le tala la lena mol famrianga malaso soifua mo oe alofatu mo la to ilunga awala mano le ngalue fa fele molo sao fa fo sipisio awala ni fiafi ya misi foila tu o na foto amana vanga luengo nei po mano soifua manuia. Time
Mai whawhiwhianga ma le sunga I tailonga I pule. Ia, manisi na whatunga mo tātou le nei whanga la whiawhi. Ia, ina ua te lua sumale 5 minute o na tālo leo le tu la valu. Ma le tautua le radio Samoa se furulima I vatolu amo. Ia, ma le tātou porkalame I le nei fo I whiawhi. Ai la waso fanau le watanu mai tau le rivang le fia fa pe yeso waso fanau so waso so fu fia fa maruia botala la leina mo oi tolu fitu tan silimo I tolu le tanto leina le watanatu ya pe fa pe ole solo waso fanau na bala umeli tau ya mo fo ile ole avano fa maruia le waso fanau ile nei fo ia fia aso se furu le ni o setema lo olo limo watanto le mai le lo fa malanga le yo le tua. Ole tātou waso whanau lea ua turu mai le nei whanga ole a fiafi. Birthday greeting to No Way, Mani Noa. Manuia la waso whanau mata afa No Way Mani Noa. Whamanianga mai o matua moti utu. La whaili tia, uso matua whawhine and all your nephew and nieces in Auckland and Australia. Manuia la waso soifua ka bless. Manuia tele la waso whanau. That's from No Way Mani Noa. Ya, ma le whamadianga le waso whanau ila nei fo I an fiafi. Le se tātou I meli le wa tanu mai le nei fo I an fiafi mo le tātou whamadianga le aso whanau. Manuia tele le aso soifua mo sio mātou tamā pele ia Raven Harima Mamea. Whawhetai le atua ono o oe. Whawhetai le atua waulia I le so le isi tausanga. E whapopo I lau soifua. Tatalo pe ia maua nisi aso se tele. We love you always, Papa. Hope to see you soon. Alofa anga mai o grandchildren Rayala Harima Junior ia ma Sipora. Ia whapea lato matua o taimalie au tasi masala pe o na yeli tātou whamurianga le nau laso whanau ile nei whanga ole a fiafi. Tātou whamurianga tālofa? Sano mai mōrov no? Kiki lalo lau li tiona e talo no maira? Lelei. Ai eso waso whanau I fia wha amaruia mai le nei fwoi wanga la fia fia lo mawalo wavno a evala au mai. O na kiki le ilalo lau le joe manino le yeile tātala nuanga. Ia pi o na yeile nei wanga ole a fia fileanga le mawhai o na e langona mai au. Ia e mafua mai o na te lata lau TV po o lau telefoni ia po o lau le tio. Ia o na mafuanga na le mawhai o na kilia le tātala nuanga. Pea whapeo Yeso waso whanau fia whamaruia ile nei whanga ole a fiafi tolu fitu ta silima iwa tolu ia le telefoni ia le utatala tumona I a sekone ia ona whanga solo I leo le tātou porklame ile nei whanga la fiafi patalo fatu keti nevili mai sini au se tālia se tu sautawala au le talafa. Hello. Talofa. Ia, le na, whatalofa tu ia Willy Sanele Hunt le maua male tātou porkalame. Ile nei whaiwanga le fiafi le whame o la eva mai vai telefou. Ia, male uso ia lua pua woiso le mangu ia lua evanga a Willy Sanele Hunt. Ia, alofa tu whai male uso ia lua pua na mafuta mai. Ile nei whaiwanga le fiafi male tātou tāwhaunga. Ia pe o nei ele tautua le radio Samoa se furulima. Iwa talu amo. Ya, male tātou whamrianga la sofa. Nau le na, whamrianga la na la sofa ngā wika fio la e tālofa. Tālofa?
Talofa. Ia, sa no mai. Ya, whafkai aku mole manoa sau, ole hamanianga lo. This week, next week, vai aso le aso whangau so kausonga, wholangi wholaunga, ia whamanuia le aso whangau li lea o Josiah, whamanuia se tausanga whapopo ne tausanga, ia e kokoe langa soifua, malalanga le tua, ia manuia lo malanga Josiah, happy birthday from us, of time and of North of Take. Alofa atu manuia ne fiafi, talofa, talofa. Birthday from us, of time and of North of Take. Ya lelai tatou whamdianga na waso whanau lewa taunu mai maulia mai e tau le nei fukvanga na fiafi ya male tatou por klambe pe o ni ele tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu a moi le nei fo ya fiafi ya te lola wa se ko sia kila kikia ko ipe isi sia ka ko whamangianga na so whanga u ale ai ia rono winga o tatou whamdianga umana lewa taunu mai i le nei fo i vaenga o le tatou por klame ia male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Whataro whatu ia raupena sa e tasi le mau mai le tatou tautua le ngata fo lea a ta fito a ta whamani atu le aso soifua ia o tuma le lua le lei ia le mafuta mai i Melpone. Male tatou por klame ile nei fuwanga ole a fiafi maruia tele o tu waso whanau maso soifua peo na ile tatou por klame ile nei fu ia fiafi. Ya tatou whamarianga o mana lo tanu mai tau le nei fuwanga la fiafi mai le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo apio le solo waso whanau ai ua whaisi o pisi ya lo whantu le tatou proklame whamoni atu lo waso whanau mula so soifua i le nei fuwanga la fiafi Melizabeth ya whamaruia tua e tatou waso whanau mo o ta umalama au lia mai i le so. Sala
ia ina uangi o le to e lau e ai se fai lo taua pa una ma le tua au wa malo le moa fanua sola itai le moa folau Satu tala noa safa amoe moe atu ni fonga noa Ole ei ua leo usu e wo foa Me moli nai a poli maula ua emo mai fa anoa noa Ola uma atai mane ua avea fo ise fai koloa Tangi e uangi ua lola ua pea ua le sami Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi A o ai fo i le na ua tu i le mai le sami ma e lani O la o pele la uma amora Fo la ua tu i le taita fola Sia uluku e sini la lelei E se fo ia la tifinga io na ponei Ai te le fa aea ina oe Ua lailo fa a bene Ele rosa a fai lea mosei I say you so what to fight you say so vai Aulota oto ma e tilo iai E wa e se e ti solo ai na e alu atu lea e se ainga Olo o fai se lo tu ai fai esa tau saminga Wa e mole manaba na o si toia ina Le lale ua mate lai Ina Foi messa falinga Myself feeling Emoni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Pe te fia o aku Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Ta ua awea Oi ma filio le whai pe au O whai ma whaia o ngā wami O ngā le tatau Wa pule le au moe Ma lofie ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai myself falinga Myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tola tawalanga no
e ao Anu o le mao ua vavao O lo upito ie tonga whao Ma ato ata oto i fo O wae pupula male i le po atoa O fiwo lo tina i lo upa aso pohoa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ina sia ai lo uingoa Ai mai so whaalinga ma so feelinga Pe moni e alava ita Pe te tala noa Pe te leiloa Mana tole tawalanga noa Atu saina Ise apa hela pi O se pisu pasili O se masike ke mai piti O sina sapa sui O ni tamato maniti Afai lava uatonu E uatonu lo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole ta atua Etele aile ti Apollo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 he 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 Sau ia la ia malolo ta tele Fia fia mai mai atatape Sei o pese pese atu ile ea Sei o pese pese atu ile ea Le watu la mele tatu temi le wati le nei fianfi ua te 5 minuto na tano talvalu ia ona fatasi me fo le sunga li I malu le malo tu man wa siki asiu wana fo le tanto por clambe oe ia male tu la fono pe ona masani le tanto por clambe ia male tu sunga ia le disatidi le nei fuvanga ole a fiafi ai na ona ia tatu fasil silanga le utanu mai tau le nei fuvanga le fiafi ia e awinantu ona tatu tame fasolo fulia wa le tanto por clambe pe ona masani ia fiafi ia o aso lulu Tātou whaasila silanga o le vau filifili ma le tātou tusi o le songa. Awane ngalo sa lo minga le tusi o le songa whaatea siei ma le lolo minga. O le vau filifili e mawai whaarupenga o Samoa I sifo tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa o ngā upo le mataa whai o le matai. I le whainga o le whaalave pei o whaapoiponga ma liu le usiusingo a inga Fesila whainga o Paolo se I whaaloalo whalangingo I kalesia ma le tele o ngā ngana o whaalolonga. Fitus furu tā lalo ni tau. Na lo fisa lava le radio Samoa le tolu pātolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai. Mo nisi whapatalanga wala au le lua na lua ta silima I vatolu, lua na lua ta silima I vatolu. Pe tanga iane I le shop radio Samoa.co.nz whai mai eisau oka. Ainga santa whatoa iwa I le awa ma le whaaloalo e te tawai. Mātou te whaasilisila toa I whaapea wa iei se whina ngalo tama. Po suafo le tātu a inga santa whatoa iwa, la whaia le whelua inga ma le talanoanga. A suri ma wheu I umo tā whatoa moangu tuti a leulua I ali o iwa, I le aso se furuma le lua se te malu o lua lima. Whaia le I le lawa o tā whatoa iwa, whaasare le angi sa vai I Samoa, le ituna iwa I le tai au. Mātou te tatalo atu ai ma wala au lia lo o taupa ia malo o tau mamalu, e susu mai matala mai a au tātou a wai le aso tupoina a wale wha mo meosio tātou a inga ia teuteu ma wha le leia lo tātou loto I whale ma swala pule ai
nofo po matai o siu tātu a inga sa fua foina. Ma ole a le tau fia lava se whai unga le atasi i le tātu a inga i le nāso i le tau le awi mai. Ma le whaalalo lava sa inia le nei whaasaralaunga suafo le ainga sa tawhatoa, tawhatoa Waiter Lima, tawhatoa anga sa tawhaleti, tawhatoa Josefa Tawhakesio, ia a tawhatoa Laifa Lima, whapena foi tawhatoa fua mai tawha mua awa. Ma nisi suli o le tātu ainga sa tawhatoa, o lo alala i le tātu ainga. Mo nisi whamatalanga e thia manamana tinei whamalmole, whaafsota i mai tawhatoa fua mai tawha mua awa po esta tofi lau te vanga. Tawhatoa fua mai le Odwa Tasi, o Varulima, o Iva Lima, po esta tofi lau le Odwa Tasi, o Luaiva, lua ono fitu o i le awa male whaaloalo. Mafutanga nua vai e sawhata e whaasila atu i le awa male whaaloalo e te tawai, i mafutanga alo matama whanau ala nini o vai e sawhata e whapea. O le awhaia le tātou mafutanga masani le aso tua nai aso sumaritolu se temalu o Odwa Lima, le itu le tasi la wauli. Whaia le i le lau anu tui ma ngā maunu me le tasi lene pleisi mangele. E vala au atu il pa ia marmabadu le tātou mafutanga, a mai sio tama whanau sio tātou nui au kilani nei. A fifio mai tātou whirai ma mafuta le tātou mafutanga. O nisi whamtalanga whamamole whafsota mai le teitei whono, i le numero le Odwa tasi o iwa, 522 whaftai, no na rua whono mo le mafutanga vai e au kilani, lo sainia le tātou whaasilasilanga rena. Mafutanga fale toi sa tu pa tea i le ava ma le whaaloalo e whaasilsila tua i le mafutanga. Alo ma whanau le tātou wa ainga i fale toi sa tu pa tea, o lo alala ma pāpaa au so se tumo au kilani nei e whapea. Toi fia maua se tātou whiro inga le aso tona i nei aso sumaritoru ma sina iwa rua Odwa Lima, le awha le tasi la wauli. Wani si o tātou fufuanga sa fufuida. E fia whaitanu wine le aso tona i nei i le nofanga masani. No me la valu lane to row i wei Malfi Manrewa, monisi whamatalanga, whapso taiane, le Odwa Tasi, o waru whaiva fitu valu po le Odwa Tasi, lua no lua, iwa fitu o tolu. Sei nie a siata du au sala malau tafi sina pasi o le tata i fono, le tātou whaasila silanga le nā whawhitai. Ia, ona ia tātou whaasilsilanga nā lewa tanu mai e tau le nei fui vanga le fiafi. Whaatano whātu ia tofi lau sulu i whale ese, fia mea si pai a marotu i fumuria whaaftai le whaatasi mai. I le nei fui vanga o le tātou porklame a meso le tautua. Le radio Samoa se furulima i vatolu amo i le nei fui vanga o le fiafi. Lewa tula mele tātou temi le wati wa tātou le tula valu na minute ona e whaafonga mai fōres whapoponga le tātou porklame ia ma le sunga le li manu le malotu manu wao siki asiu ia wala mafo le tātou porklame pe ora masani ei fiafi o so lulu vai aso te tasio oe male tula whano.
Ua fatasi mai le tātou ofisa nei le sunga le li malu le malo tu manu vau siki a siua wala foi le tātou porklame. Ia pe ona masani ai ia le mafaasoa ia fiafio so lulu vai aso te tasi ma le tātou porklame. Ia o oe ma le tūna whano. Ia pe ona ia le ni ia fiafi whaatulungaina ma le tātou porklame pe ona masani ai whaatalo whaatula sunga le li malu malo malole. So i fōmanuia malo foi le taua ta i te amungaruenga. Ia sa ngapa ti ai lau sunga i le nei vai aso i e uila mo fo ina faisi malu luore kau ia ai le se me o i wa o i o New Zealand birthday i fa pengaunga ai kafe le o lo vai o kere ila le malu so i fo man via tu man va malo le ngalu nei tu la le fiafi sa ia le va male fa la lu mani minga tele ta wai fa file te il pai la lo tato tinu o me tato fa sara longa ma tato por klamena nei tu la le fiafi e me se lava una pai le tua so la va se fa te fai te ulanga i le ngate ni sila nei ia o tafa fo i fio le nei ke lope ia o no manu vai wa fo i se manu i o Samoa fa pe fo i te mountain ma tua tupu mai o le tato tinu o tato paanga masani i le nei fiafi ia ma lo se fua ma lo fo i le tawata so Sierra Leone me o ila sunga so que va ku ser malo si mai fa fo ko ko mai kala lis ko ka ko alu furua io va e malo si mai fa fo ko mamango ai dia leila ele mamango i nanga le aka ki ngale o langa ngai Emmer vai so o tulanga masani lava fo ne vai so tu mon vau ia le ngata i fe aunga luenga masani ai ia ai fa pena fo ile fa nau ya onga ia le ngata ya onga ia mantu fo tu man vau ia le vai te mile wo ia tatu ai ese mai mali tatu vai te mi na le onga fale ia mela le wo i ka makia e uma le onga kolengi uma le onga kolengi uma ka longa a kolengi ka longa ia ele peila tatu la vai te mi se vanga nga ia o kele lo ia pe nga se ka longa sa ele le i pe por la loca le talo nga voi le ka fe ko le looking a ko ringa mai e mo se me a ka ko ai por la e ke anu ma ko sa le ai por la pipe ole nei fu ia tinu ma tatu lunga mai se fu nga le voi o le sile va nga ta wa sa ma to lo foto nga se a ole le dia kam foi kanu mana tua sola e la pe mo se di makala gi mio ka au te min e fa tu for fa malo i nei ma tu me se fu ia ingol o foi e te lo va nga pito silinda ta o la kilo ye i le ngaluenga le fa o la vino fa na u ta lunga ma o grandparents e se le mana i ol va nga le ke va ia kala pula va le ma tu te ngalu ai fu ile le ma fa ye ta lunga al fa na ai ala verto tele o matua o tato matua o ave ala to grandkids sa esele ta o le vaenga le ia ai fu di sikai pe o ku fu isi ma ku kaki ai ka mai ki o ai o ka fa ai ku o ai esele mana ia pe nei ta o ile ta o le nei tu no u fa ta wa ina o ta longa alum fana ia fa tai fo i matua fa tai ma fa ma lot fo nga luenga mai ai wale wa makanga uma ia season fo le po te mi ta longa la kapi ia le wa makanga so van fo le tag ia ma le touch rugby le we ia ma le volley basketball ba tu fa ma lo i matua nga luenga mai ai ma ai fo ia me se fo fana ma lo tau sinio ma lo fo fina o tu langa na sa ia tu mon va ia o isita mai ti kolengi mai le songa fua pe kasiela so vai so misi bela na te fa tai fo ia ai tau fu ona avil tu la lo matua ina ia lava fo ia le tamititi le taimi malo lo ai ina ia o tu taimi lo ta longa o lai mo le fit mal malo si le lei ia e fa pena ona fa awa wai ia ta longa ia me mana tua tu mo vao fa si pisio matanga lo ngai vai fa si pisio matanga lo pomuni la valna il mato la vai pitola o Pacifico le temini ia ele to na tia vo il siokio ka ko vo le ia temini nei mana tua le lima sala le na mai ele malo le na tala no ile minsta le ia o le pomoni ia ele to po malai le a sa lungo no penga te fa ia si fa inkala ki ona fa ona ausia lima sala le o no to te leo alo ma fa na u te mandi fo le tunu o lo fai malanga mo inicio matanga luenga malo inicio le nei lua
te lavala Australia lo fai malanga to ia o ye fita ma tina ma tu to no tanga lenga o le uli tai o lo na winga ia wa kili ela maratua tala no la wi e ma to va ngar Pacifica a ko lu kanga kayo is ma to ma fa le venga fo le ai o le faftai le tu o lo mal malo si fo lo o mai lenga te ia pe fo ia ni si fo o le ma to fo i pitola au o lo mātou ngā lua i a wāna baratau tua ino la tunu. Ai, po le hara si oki resa. E re māma, ai ke loso le kula fong, se i alo foi whapea. E waka o la iki mai ngai leo se ka fo i le ai pe o le sine vai ngai whakele ngai leo isi. Ai, whaisi pisi o le mtanga lua ngā leo. O le tele i o whaafita uli, o le olo i tu tonu lavi o le tātou tunu masori ngā tū la fong, wā mata o na whaatuputupula ia, i suwinga fo i o le tau leo wai ai. Malo faftai a tu munwa o le vai aso le na sei mo vetu nei tu munwa o le na mawai le tamafo ile le sa sola ile fa kiki a lima tausanga ia o sola masiana fana o be sili mataua o le o manuia ia le fana e uia nga kako i lor ko afa le mea le malulu le nga nge ka maki ia ai o le wa maua mai ia le wa fapena ona maliu le dile ona fa la viole ma fu mai lava foi ngoi ia e mana tua fo yo le vaenga pito sili le on taua le maseno le tato tala no ai e tato por kalama i le telo taimi o le fala la velu tu lai mai ia tato te fafta i o lo ko e maua ngai kamiki o lo fasa o ino la tato soifua peita ian ia ma o ma soifua o si so foi le po tama foi ona tamiti ai tilo la ia foi fa tu la fono sa o lo foi su ngal mtanga lo ngal te min nei ai sele manino o nisio va ngal na fa ilo mai ele e se tasi foi fa lu le mtanga lo ngo acting deputy foi le o Joe Rogers le na fa mautino ai ma fa matala ai o se o le va foi le mtanga lo ngal le ma le ide le na open fire po le nga fanga ka le na ia o le la na toya na to tali to le mtanga lo ngale lo fa ngai no la malusi le la ma wo soifu o le fa la velia o se fa fangu le tato utunu ina ia mo le lima mal mal tato utunu pe na tata la no ni se tato por kalam a failo wa tul mtanga lo nga ya te oi e te tawa one e ustai e fatunu ngal mtanga lo ngale lo fatinu mana tua ana le faatino ina tangata le ia le fa o le manua i le la malos e pene yo te mini ya la maua ai le o ai le o mali mana tuor tato por calamele tenen fa manino fa man malamba le tunu fa manatu a failo fe atu tanga lo ngale lo ya te o e tu ilungo au tu lo ku la lo le pinga e te tau ne usta ia samo o se talafatita a o fai aku ngai ku la lo le la o malusi e ia mal fam talanga fu le a le usta e ono a fia ai fuli mai e ieri popolenga ia kia o kere lo po la fuli me ku le fanga pe fuli mai lo fanga tu lo fa fonga le tu i la lo la o vaenga o le tu la fondo fast fu mal valo le vaenga o le tu la fondo i use of force por fanga ina le marcianga fa lo leo e ia tia le marci anga fa tu la fondo e fa mauti no yo te fa isenga yoinga e pui ia ma le stangata vaenga fa mal valo le tu la fondo le afisa la uno sumatas section 48 Crimes Act 1961 e ia la no tu la fondo pe a faile o fa malieina lo to ma lo langona a le fa isenga yoinga yo kia o kile ni sera lau telo la tunu o ila e se le tau o le foi va ku la tunu se o kako ka alo foi le pe fa me ulo kako foi o me fanga me ka alo wala nga o fanga nei o ke le lo pos fanga me ka alo sa o mal fa fonga la tunu ai te tau ia te ono foi nga yo nga pe a o ilo mo lo tel tunu e ngo afia ia o lo no winga ia o va nga ia te una afia ku lo le ku wa tau lona pe fa mai o fanga me ka alo kia le te tau fa tino ai te tau leona e usta I fa tonu ngam tanga longa le mai mau soi fo ma le soi fo si fo I ta mai e mana tuola o le afianga la ma fo fana o le sida vanga le te tai e so so ni tanga longa le male malo
I tam faile na ia faisenga lunga susani mutfana. Ta ua tele vaenga le tu manu vau e sau no ia ilanga e tele ai no o mai tauina vaenga ia I whanavlave lungo police 10-7. E isi pot kala me fo I e tūlanga le iai. Tātala noa I tātou Samoa. O leo wa uma na wa oina I so se tu ai ngā mea. Arira. O tangata ngoi o tangata o ngā mapole ala vale me te whaia. E paualo mano si anga nga iei o le upenga nga ia te o. Au se upu I sau malama lama I nisi vaenga. Tō te lei o le tātou tenua. Mai se le tupulanga tu manwa o whaifete na inga ma leo leo. E tā ua tele la le mele wa o ilau sau noa. E whai ma o inga. Sa o lei. O le soifua e mawhaiunga whaasau inga. A o sika ma inga yoinga la ikikia. A leo ma mo soifua. Mana tua. Wa ia leo ma maulu la to soifua I le whaatino ino le ngaruenga. Ai sea. Mana tua fo isa mar whafonga la tunu nei te utua ia setas. Wa langa aku leo. Mo mua. Wa e soli tu la funu. Lua. Wa iai le papo lenga o I lātou ma fuka le mea ngai ke iai ma le sisi o manga le te iai. Wa iai le papo lenga o I lātou lako saunga le mu. Ma lo lako wola. Ai masi o lea. O le lautelo le atunu. Ma fuanga kongwanga a wai le kei vidi maisisi. Tala fata I tai. O leo ke ngofo I kongo kako ofisa. Ma fai I ngā ruenga fule le tono ntanga luenga leo. Fako ama ko I loa nga ua wala o mai ko sinta leo. O lo I fa fita au lo I fa labe. Ai sea. Wa iai le solitu la fono fatino ina pa wala o le ngaluenga la ntanga luenga leo o le aku le kamfaina ia fo ia le faafita uli I se a wala saunga le mu ele iai ma se leo le wakulo manga o le fatino le fatino ina le ngaluenga I le whaonga ina le au penga malos e iai vai ngor tu la fono ango kango I koe wha mamala matu le atunu ina ia malamala vai ngomua o le fasuma le valu le pio no ta or temi o sola e iai le malo si anga mtanga luenga leo pe a faile ua iloa ma iai le langono le leo ua makia nong sanga le mu ma le lauteli a le faia se ngai oinga e ono a fia lo uola ma lo sanga le mu a fia koe marto teli o le vaenga tolu suma le iwa o le vaenga le vai o tu la fono lea o iai le malo si anga mtanga luenga leo e fa atino se ngai oinga pe a failea ua e sola a o ele ua e lalo va vainga leo ele foi le under arrest a o whakuloa sau ia o lea ua sai tia o e ma walo kaina o ai haru lako e iai le marisi anga whatu la fono o ke kuli ai o e maka ofi oi ina ia whaatino vaenga ia o le lokaina o e mamoli ai lea I le whamsinonga o le vaenga ono sfuma le lua o le Crimes Act tas iwa ono tas e iai le vaenga lea e ono a fia I le matanga luenga leo po so se kasia pe a failea ua o whaakinga o inga seisi ngai o inga e lunga atu po ua mamafatu nai leo le ngai o inga sa ta ono o whatinoina e ka ofia e mai lau sori kula fongo tarfate ta e leo tue pomala e inisi o ata o matamata I le atunu I lunga le YouTube ma le Facebook Kuri leo lor ka vale ta ofir ta vale koso mai fa for kanga kale ko ka vale la oi la lor tanga tale ai ko shawari siro leo tu lor fa fonga la tunu ko kiki tu lor le ngur kanga kale po le kua po fela ai leo yeisi si fa ala bla ko pui o lo ka kilan e ono mo dia le leo lia I la lor tu la fono de vaenga le ono suma le lua ai se sale lan mela ko ki fu le wa o le wila no le wa ye handcuffs le umon sai lima le umon tal wa le ko ye le ko so la sta vali tu man va a ele I fa wa wina la so no ngava ngale a fa pela e so fa I sei si tangata le langa mele fa o la se tu langa oi a fa pe lo winga lo fam talanga lo ora ku kiki kanga kale eko so molis kanga ia mana tua o e mi ngoi ka ngaka le pe afa ilona langona o le ua fucking oinga self defense ai mur ka ngaka le ilalo ba I se lo I e fina wina la mata pul vainga le pe a fai lo la vai langona ka fa kai kai sa ngiri leo
kiki le si kangaka le lalo awa o le si le o kangulo nga in le tulo le fonga tu o le o fai nga yo inga lalo va nga fa sumar va ina ia pui ai le mai va fa pui ar tanga tale ka ki lalo mai nisi fa o nga li man tanga nga le e ma fai le ia kia avela ri poki avela fa sia wa le si le va nga le e fa tu ina ia li mata mai ta yo tanga lunga au ke va ia kwa me se aku e fa me se e te tau ona whaila unga luenga ma le wha maoni ma le mai aia. E te liputi avela ripoki, avela whasea. Ai sea? O ngā luenga arka ngakare, ai ono na mati ai roa. Lu songa le umana lau kelo na tanga luenga. Kasi ar kikiro la ku whapea umami o umale leo. O ina, e te tau ona fitu na ele tō whālawa i a alum tama whāna o le turu. Whai se ngā luenga fsosangi morka ngakalea. Ina i tau whiai. Pelano ta ua te mo sola e iai la va e ngor tu la fono e ono sei ti ia mo mo lia ia malupu moni sa mo fa fonga la tu to te le ma wa ia la tu ngadwenga ona o le fa o lima le ua ova ngai le o le fa tino ina sa o la va ia ngadwenga o i fo ile ta te fa tu ile tu a fai ke lo wole sa ol fatino ina nga lunga ba nga le ma ko mun tanga lunga lo a vela fa sia a vela ripoki a vela fai tionga ina ia fai e se fuanga wala nga lo pu muni sa mo fa nga le tunu e lo ngi ang edu lo moni e ye le taimi e sasi e e ye for kai mo le ska nga kala sa mo fa le fa le for ma tanga mala inga fa bis a ki wo sa fale kongo i monongo mafo faun ngal fai se ngal winga so son avelo foi kiuma avelo fasea e certa wor va ngale nei fa pele ku evacua ku i ku le hai o mtanga runga le longi sila o le sila mtanga runga e la wolunga i lunga o fa tuna ngana o mtanga runga lalanki ile le kau felo vanga fo le corruption e kau le ai se va ngale fa ala tua po se vai nga fa e de usa ol fatino nga no winga e fai escaua festa o le avolo saule fa mon mon pe a failia e ke sila ko le feka eu foi la pe fa kulo ka val sa a fai e fa tu lo taval po le ala va se te imitato te ma tato te fa fisanga i man tanga lunga le fatino no la tu te ai so langona o le le finga nga winga o wikingo fa avelo fa sia malo faptaya tumun vap tau telel vanga le wata talano i mo i lo sonoanga fa mala lama le tanto tunu ina ia tatu alo ese mai le vanga le ia mo le sefe yo le taimi le ngata folia mau le saunga le mu ia wai le fapiala tumun va le se kupe alwo i mengi e umangi le mengi kere me le loko ia le ko saunga ko kongisa e tele yo vaenga lo pumuni le vaia pe o tangata sa fa tu puina fa avela me po o le sa fa yelo titi ai le fa mau e kere kupe hanu fengo fa msino e se le ta wol vanga a wala ke pole ku wala ka ko kupe mano a wala avea vainga ia ma me ai ono puniti ai o e mai le fatino ina ma le faonga ina o laua ia ka kau i vanga ko faonga e se le ta wol vanga le ona e to tele ni so ta to tunu no balau mai se u fa le fia le ko nga kalango mai le ma fofa u tu fa fonga le tunu o la u fa tuang a vela fa sia ele mfengu fa betu le tunu ya ma di lo le e sa o yer ke mi fori ya fa malu lu ku ngo le for fa tino ino nga lunga ai a vela fa sia e se le ta wol vanga le awala ngai le umeleanga ele le uma fo ile e ia le sasi o ke o fa ku ame o mta o le mtanga lunga le leanga le o le uma le peita e ia ia ke ele le o fa ele ke no ke se ia fo ia o le upumuni na mtanga o tato por kalami ai o la fa tionga o la fa sia ia po la fa kai fo po la lu in tanga lunga le e a nga le ki ma i te ti ba ele o penga to tele e a nga fo ile e o le sida le o le feringa lunga ele i mi songa ma po nga lunga i do kama fo fo wale ai lunga o la ngonga kanga ka ngeile le tele ele hai
o le to tele o le tunu la tu te talia mal fa tele ngal tanga lunga e va tu fo I e va fo never no e so tu vai malu I ngal tatu tunu pe a faia o ye se vai nga o le a o le fa tino ngal tanga lunga ya walu pumun ke le yo isinga lunga le o fai ona o ye tanga lunga o nga o fai a si mo fa si sioki lua fai a si pisi tele oni si o fa fita uli pito si ona onga leolo o intanga mga leolo mana ya malo faftaya tumwa chelo malam lama le vaenga ile temene tumwa mtanga lunga o le asi ya suringa tula fono pi ona wale ke mingi pi ka nga loma kwale ke le vaenga ya sa tele ina afiele tupulanga ai lo mana cholo fa tele ina pele tulanga o le violence tono ainga pe ya o faisi fa tupula I o le vaenga le ai patino o le vaenga tatifita le no le fefine o faisi fa tupula I o ni se solinga tula fono matanga I le vala vai e tono le ngati tono ai a le lautili to tele ia o le au ia kulula valenga no la fa ngai no la o fa le ma fa no feo I lunga nge la a polo feo I tono o tato community te minne o lo la to fa tino ina ni se solinga tula fono matanga le ngati I tamaitai a fa na e se le tau o le vanga le mo fa fonga ngal tatou tunu le fefine o lo iai fa na o se ti te tonu o la tau ainga o no so linga tu la fono lo fa tino ine nisi lava o la tau lava ainga o nisi o fa na uni o iai le vanga fu le wa fefefe ko kala ngoisis o fefefe to fa so o la tau langona ma o fefefe fu le e avese di poki mo mua e le polinga ye la ko fu le te o tu o ka ko fa fefe e ke anu lo leo ngai vai le me ke o ye lua e ke fiu wa fa matala si se ka ko ngu ye ke ma fa pe tolu e ke anu lo ke le ko e mo ku pe wa me wa ma va nga lo fa se e punitia ila tu mal fa tino ino nganu ora o la tu li poki o la fotu wanga fa mo wa ka ku va nga o alo mawhanau o tina e whapea fo ila o te leo tātou tiru. E te tau ona saunga le mu mai I o la tau lava ainga. O lupo mongi nga. O le whanau no angalo wen tanga lo ngalo ke miringi. O solo musa lava I e te tono ainga me se mātu e lava mātua mawhanau. O uso fo I matua whawhine. O lo la tau whai e sori ngā tū la whanu lea. O lo a fia I lava alum whanau tamaitai. E whai ali e mo I o la o lo a fia. Peitai o whanau. Whanau tamaitai peo ni silea vaenga lo malifa I sori ngā tū la whanu nei. O lava I vaenga tū lo whawhunga lea tunu o le whanau fulele o mau I maitanga. O le sori tū la whanu lo whai a inga ma lo lava whawhine. Po lo watali I po lau tamatama. O le sori kū la whanu le mengi ke o se mga kū. O ye rea o le sori tū la whanu. A mai se lava. Whanau leo lo ilan lo I fōna tūtou sanga masfuma le vat. E se le tau o le vaenga lea. O le se whewhanga. O no o le vaenga o ye le mawhawhorka me kiki mua mua. Pule leo na. Lua sola isi. O te whawhitai alo ma whanau leo lo ye le loko koa lea. O le sola isi ma kau isi. Wa a ta o tūru tina po le tama. E kai mire whaare kari kongo I maa koe lea. I lea ungangia ko le whanau ma wala watu mo se fsoso ni vaenga o lo tupu. O le whautuanga la I e tātou mātua whamon mole. Se o ke pole whape le mātanga hatu lo whafunga le tunu. O ki kilo le wā oe makanga kaule ka le sia ma wā oe malu ainga. Ai ka kaunga e whaia senga luenga fsoso ani. I e whasau ina I leo lo le whanau. Walo kupul vaenga le. O te whawhitai lawa ui e nisi o mātua o le pole lava markama. Po lava martina a lea fali poki ono le lo faila I le fana e se tau o le vaenga le o lo faias fatu tupula I le vaenga o le asale aso le fai tau I bidi potin tanga longa le lo mai yamako o lo tupu o le si vaenga o lo sa vali fo le la wala ku lo le fa fonga la tu lo fa nga se fa fingo fi ai ngo fo pose no fo yo ska ka ikere masa nga se vali la wala so le so ku la fonga merga I le te tau na whaia le vaenga lea. Peke o fo po nisi o vaenga o tūtunga sa o tamaitai. Po o li I fo.
po fai ka mai ka ili i tamai o le soli tu la fono le vaenga lea pe a fai lea ele i avatuina se whaatananga ia i la tau e ke fai e senga yo inga whapea e se le tau o le vaenga lea me se lava tato fale whaatari pas leo lo tutupu i whaafi tau li o la vei whautuanga me se lava i e tamaitai mātua whautua ina le whanau tamaitai a fai ua i le whare pasi o i ma se skangaka ku runga sa vali se mea o ko kele tangata la tu tia tala no fa ta sima vai a fai wo yeso ma so lo ngom so polenga i lo sa ngale mu tala no existe tangata fa mon mole wo pole lo sa ngale mu i kan kale te le yo so sani ale ai ko kiki le i ya lo ma fa na u tamaitai mali ifo ma kere fungi vini mtanga lo ngale lo e selita wo lo ba ngale ai o bonge yeso fefe fo ile onga ele o so le lungo le pasi ai kuku i wai te lele a whaina o se kongo le pasi taulia ka le pasi e se le te leo vaenga te tauna whai amur pupu i rasa ngole mo ai olo iei hale o poling o le si vaenga ia o tamaitai o lo fewa i le pōna o latua me se lava whana e se le te leo o le vaenga o noa whaina i lo latua sa ngole mo pe aonga i lako o le whautuanga mātua me se lava tatu investi ke mingi la ele umai ia study po whenga mea o ngā alum whanau tamaitai. A me se fuiari, ka kauanga anu se piki le whanau tamini. On sa ilo le la baha, on sa ile le arura tupel pensingi, e ka kau unga iai si o e piki le whanau. A wai, o lungo pasi ma lungo na foafi. O taxis foi ma upa. E iai ale avanoa, e ono la matia le sa ngole mua le whanau. Po ila po tamaitai foi mani. Pe afa ile le fa singa lunga soso e se tau vaenga tau te le vaenga le tu mona wa tala no i ona saunga le mua aloma fa na utamaita mana tu e sa tu puni fa la ve le tu palo tato ai se vanga na ia le tu palo tamaita i tele na fa tino ia ia au le ni fai ai ia so tu la fo tau vaenga le o lo sa i le lava a fa o e fa longa tu sa tauna e lo piti lo fine mai le university po fese vai ngo finga ruenga e fa longa tu le tai o tupu me se fa le o le ple ta o vanga le tu mo so ia mo wol so ngale mu mona ya no fa na tu meta o la longa luenga finga fa pe fe nga fa ki onga wo i ngu ai le se piki ko miki avel fa mo o le si avaenga o na yele ma salonga o tatou vo le inisi o tatou tau ainga e piki kamiki se fai o me piki e ko ki o fa ka se piki me pe a fai le vaenga mua e le yeso la isenge luo e le lava sa ili se tasi ko ki o fa ka e piki le fana wa o ke le o le ngaluenga e mafai o na tatou fai e pui e le saunga le mua le fana o le polinga la vai la wen tanga lu wa fia ya o kamiki o le si vaenga o iei o lo tupu i vāo ta miti a onga ma fai a onga. Le o lo a fi ei, e meise, mana tua, a kako kilo ngai le lau tele lava i le whaatulanga na o sori ngā tūla whono nei, e tunu umai lātu e whaatinoina. E ka unoa i e tamaitai. Pe o i lātou le malifa iei, i lātou o lo o a fi ei sori ngā tūla whono. Ai le whaapea la, e lo i inta ma ita i o so tu la fo e fai e la ko ita a kilo na i ali i po tama fo po kama e malifa i le tu pale malos ia ila tu e fatino ina so ni ngatu la fo a le fa pe fo ila e le o a fia ila tu ini so ni ngatu la fo o le vanga ki o fa pe ka ko so o ka wonga ke le tu la fo no i kinga le o le mafuanga le wa tele o te impeo nei tāhua o tina mata mai ta ia afia a ori pe la ko e teren fatino ine so ngā tu la fono ia avela fa mo moi fa na o no fo i ya onga tuma kala ngoi ka miki vi ye okay o mana tu sa ma fa fo la tu no to po malai o le kele o fa msino ngale o fatino ine te mirini i le vale o fa ya onga no fo tuma mata miti a onga so ngā tu la fono ai o fa no o kele la ko o tai fast food to sanga anga kupu fast i le lus fu mo to sanga talwai a le fa mo le va noia e fa so a yo la tu la ngona o isi la ko wa
whailangi le fōlonga, kuai. O lau lai e whautua, siaki e tātou. Awanga anga kua ka meiki o le aonga whakuma. O ngā leo se siaki, tala noa i le whanau. A whau e se vaenga wa e wa i se swinga o le whanau mua, wa kaule sa i whawhamaripok. Lua, ua le whainga o mea o ngā ua whaisi pa uma o lano o lātou tauwhai. Wa ka kaunga e karakala ngua le whanau visilingi e po a mafuanga. O nisi o whanau, vaenga mua, i o pai e atu lor, whaafunga le atunu, o le skama kiki, ia olo i ingisi o mana o ingisi o mai o le tino. O le skama kiki, wa alu i ka inga i skama ki le fia whaimea, o le skama kiki. Olo a fia i whainga a inga. Whaadilo lilo makangakangi whaasuru tū la whonu. Pe ua whaale tonu i ola kalangoa le whanau. Ele lei alo kalangoa i kare o taimita miti. E te whaalongo mai whaafongo i o la tolanguna. Ngai leo le kuua fuidele. Aolo ke le whaafitau ni olo tupu. Walupu moni i saumon whaafongo le tunu. Wato o tele ali imata mai ta i whaiaonga o mori e kula fongo. Wato o tele whaiaonga vo i o coaches vo i e iaonga. Ia i ta'alonga la kapi, o isi lava ta'alonga lo iai, netball, o lo omo lia le tūlafun. O ngō la ko winga ia e whai alum whana. O lo na winga i tatawana ambele tātou wha mua. Kanong, o le isi le vaenga e se le tā ua i fo i o vaenga, fo i e te lo e ka le isia. E whai ala kua fiafi whala ainga mwhanau. O nisi e ka le isia, whai le fiafi, whai ngā lotu matala noa i e mātua. Ta tala le avanoa le whanau e ka kala me o la kolangonga. O nga eilo le po i se whawhitau di po solonga le vaenga. Wale si le vaenga o lo to te le whanau. O ke minge o le po le wake ala fo le vat. A yeis ka miki ka i se furus do tau sanga lai feo i soro da. Ai se a, e le o yeis e keimi o lo maua i mātua. O wake le o māku o whaale angor vaenga i ka miki tolo whafonga. Wa vil wha mua ngalue. A vil wha mua ngalue mai se vaenga o i e se le tau ai. Tala noa le whanau. O lau kala ngofo. O le skama giki la uri mafo vofu le la i se vaenga i whaatino se nisi o pe pulele ola, pe sola, ai se a. E le o le leil whainga nga mea o ngā pa umo la lang kamwhai. Ai e kala ngoma e wha, o la vei e tala nonga i lau whanga. A sau a i le unga o la usu e ngai le pas. I o la lau me mwhai. Pau le vaenga pizza silen tau e tia. Sa e kauma whai lava. So long as you do your best, that's all I'm asking for. A whai ala o la whina ngaro le ko sau e le. E se meke whewhei, e se meke whangongoa. E ko, koe mau fo ilisi awa noa. E eile kei me tala noa i mātua. E manga o ana makua awala wangi i pa ukongi e kama yiki. O na fosi rona i le o le mawhawhau o le tamatiti. I le meolo e whina nganoi. Ai o le tutu samalea. Ma le poto malea tamai leng fo i mele a koe i la koe la tu tamwhai. Ta ua tele, malo, whaftai atu mwana wawanga le wo o i le ta noanga. Pe atu se malo whina ngalo. O leo le ata tala le tala. Ta tua tinu, ai ei se vaenga e whapenaona e fia malamalama i pe te fia fesili ai. Le ata tala le mala ina ia e maua le avanoa te tala noa mai ai. Ia matufa mai i se vaenga e te leo malamalama ai. Whapea fo ina te sauni atu e whaisau whamasinonga. Ia po alawa nisi vaenga o e a fia le tūna whono. Ia, ele leile te tala mai o le aveima whaapasi atu o le sunga le limalu. Tonu e maua se fisoswani mo oi. Ina ia mawhai ei ona e alo ese mai i le vaenga leo le tūna whono. Ia waipe o poia kanga ka morunga marikelo kupe o tūla whono al mesili makaua atu marwa. O le kula whongua. O tātou tilo i e mai leo te pōma le whaafonga matisila le tunu. O lava i lātou e mō lunga kulanga peonga e ka ua ke mō sono. Sori lor kula whonga. E ke kua lumal whamsino ngai tali o moria. Tolu fitu tasilima i vatonu le ma telefoni le watala atu mo e tolu fitu tasilima i vatonu. Lunga o le tātou au wala tu marwa. Tau tele ni soi lātou whai daval vaenga lea o le malama le lunga o le au wala. E iai vaenga, e se tau o le vaenga lea wai peo le sile vaenga le no o wha mamawo i la lor tāpol kalami. O le malama anga o le tātou utunu. Pea o ina ngō ia lo sa. Ia man mama angol tātou tino. Pea o ina la velo sa. E se le tau o le vaenga. La tātala no ia tātou tāwa le loa. O le wanga o ia kanga. O le vaenga pito i sili na o eskavala au. Tu ma wale waita wala au. Talofa. Talofa lau fionga.
Ya, sama mai. Sai fu munuia ne fiafi. Ya. Na lo for se fu lang mama mane. Lang fuka e was. Le ola o fesiri fa mun mure la. Ila o kisile o mela ka u ka vale. Ola fia malama la. O lo ma o ma ko lua. Ma separate po ma ke o walu ni fo ye failisi a friend so o le ngala la kala o ka vale ne fai kusa o walu fai ka vale ia e fai lungo lo wingo ai kula e lunga ngo i kusa pese o le partner o le kusa i lunga la pepa le finance muli ange la ri walu wa manga o folele walu so la walu se ma o manga la o kango file so le senge failanga le senge felwa il cavale ya onga kango le o kango le ave il cavale sa nga ye fe ave la langa le fu lang sa nga u la onga pikira muli ange la wa manga fa cavale mga uye faka ngo fakule fa mulu afo or ka vale nga le sikala i lungo lo ngoa ai longa la e mafainga e faka or ka vale fa me alu exchange le me ka ole ngoa ilinga ile que le no la ngame wa que lo me la digo de la ngaringo calvilia pe mafaye ia onga kango e salka vale ala e fo ola e o le owners usole owners register owner na okay wa mongo kongi ka vale pele ai o mongo kongi e se ta o vai ngala la que cielo pe ai songa power and finger cell o le owners le registration of ka vale ilungo le pale ila fo kula fongo ana me ka u le skala ia o langa o ia le ngoi ngoa kusa o le ngo ia ku fa ile meka o le o PayPal finance current tua ia current tua ia o la ma faila ia faila mana tua e ser ta o vainga le e lua vainga o le calio facility ko inga vainga mo mua i la lo tu la fono a faia o lo ngo la lungo o tavali ia o lo ngo ngai lungo ka vale o e lava ia o le owner ka vale ia mai le tilo na tu la fono lua e iai vai ngor tu la fono ke ka ngor wo i se loia le ango le urua ke o lu ngali e spiliki le ia la lua metotino ile afa o longa winga afa e lua la me ia o le kai afa pe lua ka vale fa pe martina la ia la ka vale ngora ka vale le o le lua le malienga sa ili loia afa ye kasi ka vale e iai vai e ono fa ata wor kavali a spiriki o wor kupi pe fa pe mai fo lungua ya or kavale le manga avesi aki ila lo se so sonia lo ya e fa fu ya la ba kula lus fu ku kaval ma e ma fa yo no fitu na il va ngale la so soni ele ta un fa ta winner ta vale ona le ila lo swafa ia ele faida ele fai paula o fokuanga mo le tausino le filemu o sa o le citizen advice bureau maselo ia e sosoni e faida le lu mo ka okay fa kai lo le ala mo mam na wa like text mai vili mai fa kat ele fa kat e fai so ma ilonga ele fai mela ia sawala ele ola fai mai ia le umanga le liu le ka vale lo ngo ele kusa le fai funga liu ia e ma fai o liu ia ai e ma fai ona e alu mtanga luenga leo pe ma fai foi o ngai mana tua e lua vaenga a e fa ta winner ta vale ese le forme fa e filia tangata le wa ka winga mai ar ka vale ese le forme fa ka winga tangata le wa ka wa winga ka vale o lona winga e ma fai e lo to fa fonga le tunu o nga suilanga ownership ai le ma fai ona fa ona complete pe umale le fa fita wa inga le o nga le ke le fa ku winga le fil le forme o le sela
o tangata le whātau watu. E kere o whai, o lona wingala. E ma whai anga e alu i le ofisa leo leo peke alu i o vai lau loia. O le ua li liu le ka vale, e au noa mala ua. Mala o whakanganga. Sa ili lo inga masiwasoangi loia, mo le lua mata upu wha le unngari. Ia, o lole le sikuranga ngala, le ala o malama kusa o langa muva ia, ngake re mawhaia, o ngawhakawar ka vale. Ala vea ka vale. Isa tala whataita. Ala vea ka vale ka au, a leila lo wingoa. E o mai leo ia o leo iai, walanga leo ia o sea. O se onga ka vale. Koso fo ilana tanga luenga leo lor ka vale lea loka i se no whanga fo ile o loka i ka vale. E le ma fai o na alu lo fartua au mai ka vale. O nga oe e o na ina ka vale o laila lo suafa. O sala uma foi e sau ia o e sala. Ai le alu ia. Ai se a i lalo tu la fono o oe e pule ka vale. Ok, fa se kai lava. Amangia le tu e la sunga mala makanga len. Leo o malama ke le lava la nelia. Ya ele ko ia fo la si se la la pela ngonga fo fa fe kai ai o ia se si o fa ia. Po ko le ia le fo ko. Ya nga ia pa pe kanga ya. Ya familia le tu ai fa fi tau di solo ainga. Ya ko fa ya si au kenge le se me o ia banga ke kai kai. Ya sei foi. Alo vaku mate. Va foi ya. Lista talava o malanga le o te tala le tato taua te le ta opule tu mon va. Wai sol ka fiu lai sol. Yo wai on ka opule. Ke lo ele nga o tamale le tupu. O lo tupu e ko kele la ko tupu ai. Eu sei pino taua te musola. E lua vai nga e lua ngam ka opule. Ya. Vai nga mo ngola vi o ta vale o le lalo legally. O stamale ona tavani. Ai mawhai o nā alurutina lea e koe aweisanga loi o mā ua kekea. O la spiriki maa seka. Civil la lea, family court, whai elm tā upulea. Alm ka upula vai e ka. Peno ta urte mo sola. To tele ni sola tunu ulo vanau mai. I ka vanau leo la. Talova. Talova. Malo soi fua sau. Ia se ki foi dalo lau telefo lau le kiota mauna sa no mai le sona di mat ia ngolo no. Le e se ala ofisiri sau. Ia. Ile sunga le madon malo. Ma kai ma fainga apala i sa mo le komisinga le ngo fa ma vai. Fea. Ka kalo ri. Fai lau sa. Ai kele fai dongo o skaus. Nga o sau ke loa sau o ke loa sau o kalida o sau. Ke lo ole ke lo e ma fainga parai. A shonga la venye ke fu wala ku mawa mai e sa. Le la mawa ku mai ka ko ino fesini sun. Ai o sa ko wanga i le wa va. Fai o sa umi ku mo e palai sa mo. Faskai. Ko puro. Ku mai no fangonga. Ku mai no fangonga le fa ku kama pengi si me o yai o ai. Alo vatu manela gafi. Talafa malanga le wa no tanto leina tolu fit tu slim mai tolu ale mai ale tanto temia fa mai tu mon va vanga le na ese tau vanga le wai manatua. Se ale va pe le winga no famtalanga o tele o le fafi tau le tupu te mini. O vili me tatu ainga. Wa mawar sala. Ar ka vale le alu ia. Pe le ko sa le skava. Talafa sai fu manuia. Ano fa sau? Ke fu manuia. Ya, kaya ina usunga le ri o ne. Una ko malo. Sai fu manuia. Ya, le o la cafe sidi fi mala. O ngari le kai o nga sa vali ko ye e pu ma pas. Ai ma ke o ko lai ku sistema o le lo le po se ma o li po le tu o ka ma. Ia o fa kula ia ai okay ai fa mai o ia wa lost ia o fa kula ia o feme ia wa ia ku pe fo linga ele a to long ma ho fa okay ia e sa la ka sibi ia ku ese ka sau solo kala va ngale ma ia ele mangingo le hula ka fa long ia no ka mo fa lo le fa kula ia ma ki sa va ia ngai o mela e pu e pas
mau ke passing ma ko ore no ka le shopping center ai ni ma ko pikongu ia e causa e se sipso soang ia o le mele o ke via mama mai o tele o loa kong o ai kong e ka kaunga vidi fa so kai po le kasi po le kasi o lima po ai e vidi tai o le kasi ai la u ia so soni o le tasi o lima e ke fiu ke fa ka e be se lava tulanga fa pe o lo i se tasi o i lo ma so o i o lo le loa po i se fa le tono ma fo o le kasi lava ia ma fai le vai ngana ona fetu nai po fer vai nga even ka ai o tasi wa langa ke video e no po la su ya e se ta o vai nga o la la ia fo tonga le tonu vili le kasi e va ve tulena ona mo me se tali ma mtanga lo nga le mo lo mtap ma ko sa valia kua ia o fiu foi me ko fa ka la mo fa ni se la ku le pas ya la wa ko lo si disi kuala yo ke mucho ko la e fo si yo ana ni ke wa ia fa inga mai se ko pui nga ma wa ia sa le yo sa valia kua yo ia la kua lo nga la le si me lo la ngo vai lo na lo nga i le istam ki ro i da wa la lo nga shopping center o tara e se ta o vai nga o le just o to tele o ta mountain ma tu sa mo va fonga na tu o lo mo nga se fu ile o le dementia wa ma ta una ngalo ia me fu ile ne yo la to ma fu fa e ta wola lo kango pe vili kas ona fa asino le mtanga lo ngalo le vaenga po mangala la usavalianga i o mai lo mtanga lo ngalo sa itia tai wa e fu ta ko va pena no ko ku ka me tio fika ni si ko me kila ya pe lua ka usana ma le fa ka usana i lunga e fepi ki ku ile la ko pa la papa foi ala le fa fu mo la ko la ko o le fika ni si la ya nga fa ko ai o ke mai we need to help ya okay tu ai la ai ngo savali e sia foi ia o fa mo hanga le i sa ngale mu ko le ka si kai minga so nga kali mai leo mo ka le li poki ai ono mai leo o ia eu o le misa le ngali ai po la ka we misa ia le fa le tu ngi mangi ka mai e ta o la la nga ko lo ma fa le ka si o ka al mela le ngaleila o leo ke malama po fe to no me konga le tasta si lava tama ia fa ftai fo ilonga luenga fo suson e se le ta o la ngale ai o tasta o tato no me la vale ta una viti o le leila fa ftai te ma lo fa tu mon bien e fiafi tai fa so foi le lek ya mana tu atu mon va le to umista taimi e fa ma tafi mai ia le ta programa disi vanga te fi sonoi e se le ta o pe no ta o taimi o sola o le mama lama o ta tu tunu i vaenga te tau na lato fatino ne mal lato wa ya te tau pe a failea wanga o yellow sa man tu samo o le taimi lava e te sila fia i wanga o yellow sa po fea lava se vaenga po lo fale po le tau langa fa tau po le awala po fea lava e se tau ana e vilian tanga luenga le lo tastasi e li poti ai vaenga mo mona lua a fai e mai se fautuanga po se whaatanunga fo me mtanga luenga le leo e te alu i se ofisa leo ona e alu le wha umai le whainga o lau talusanga le po lau li potila o isi vaenga mo si le fia le tato tunu ona wa vea nisi o le malamalama le tato nisi o vaenga le malamalama le tunu ma vaenga o whaisi ke leo kupe le tato tunu e alu ai vaenga momua e au mai e mtanga luenga leo ia te oe ia vaenga e lua e te fili ai momua a maua lo sal mtanga luenga leo e vili mal mtanga luenga leo e tau mai ate oi ona e al watu le piki lo sa vaenga lo na lua o lo avele o fatananga mtanga luenga leo o kaimi lava e maua i lo sa ona koso le mtanga luenga leo ya o le fautuanga lava i al tata utinu ma fa mama la mana vaenga le a toso mtanga luenga leo e kokongi umai oi ia pili o le tosoina o le taavale ma le aveina le o le taavale e tuu i totonu lo lotoa e whaakari e se kaimi ke la koe piki ai e whai asi tele o le tupe alu vaenga le se ia vangana o lo i se insurance o lo sa e whaatino la makongi le insurance le vaenga le lua
a fai e te le mana o le mtanga luenga le to so ino lusa e ka kaunga e vavei o le taimile e le no whanga lea wa vili me mkanga luenga le o i lusa e piki lusa wa mene tupu nga maua mkanga luenga le leo fai ala to susu e nga vili mai ake oe siki o lau ka vale leo lo tu i fea ma fea umalo inga o mtanga luenga leo ai kuwe al ka vale i o lona winga e te tawana e vavei o a e kuai aku ala kua le iskavat. E le se vaenga tua ina mtanga luenga leo walanga o leanga e mali e ke rua kula o e toso mai lo sa e se la tau o le vaenga lea lua e iei le taimi e ke le manga o mtanga luenga leo lako ki koso inga lo sa ai toso lava mtanga luenga leo ona iei ni susu e ngai te tawana whaatino ina pe a faile o iei se vaenga wa a fia i lo sa ini sori ngā tula fono o le vaenga la lea e le ko ngia la ka ko pili e fafa lava le pili na i lunga o le mtanga luenga leo ai sia o la ko len ko solo sai le o ngai mari e se la le vaenga e se le tau tu mon va fa mon mo le ile vaenga le la ngale o e a fiel vaenga le tu tele ye ni solita tu nu u e faisina confuse le vaenga le pone so no ye o le wa e le manga o e koso e leo ai ele teimi ave e vili leo le tu tuak ma ave la tu ta vale ai o mai fonga bo ko ngela vaenga ia le tu tuak se fa mala te le yo o mata o tato tunu na mai tia ile vaenga kong vale o toso le mtanga luenga leo le sa a le na manino le lipoki sali man na o le tunu e toso le mtanga luenga leo ono tala no ia la tau leo va ile le vaenga le ai saulu fam kalanga nga mako koso nga le siba sa fa i so nga tu la fo le ala wa ven tanga luenga leo o le pili laria e kongin ka nga luenga leo ai sia to tele ia mamalo le tunu o le sa afia le vaenga le e le ia masisula ko ngi se kupi na mafai unga ko release men tanga luenga leo ta vale nei ai le tongina e ia le sasio tatu utunu o le fai le lipoki ai le ku ua ila lope mana e toso mtanga luenga leo pe koso la vai lako e ia le siva ngā kuro mtanga luenga leo fai le mkanga luenga leo fai unga e koso e i mafuanga saumar fafonga le tunu vaenga mua ua poloka i la wala koso le mtanga luenga leo a fai ua poloka la wala e ia le vaenga mfeunga kule ia kua faku ngasa la kuala i le o e piki peitai a fai e poloka la wala o fai sipisi la wala e iai la lo le tula fono la vai mfeuna ave mtanga luenga leo e fiso ka i melan kanga luenga yao o e la fituna in mtanga luenga leo a e vave o e piki e le se me ke kongia o ila e te tauna mamala mai le tunu a fai o nga insure lo sa e full cover lo sa e le o se insure fo le third party wala nga mankon insure na e ko kongi o le sika vale pe ala ve ia ki o ai o ki ka vale de kongi ai a full cover a vele to truck e le ko sur cover e wa ko kongi umel insurance ia vaenga ia ese le tau o le vaenga le ia morisi le fie le tunu wale si le vaenga lo se se ti ai tatu tunu ai le ifa umana po kala mo walu va ku matating e ven ne tu la eva tu fa mai singa fa ma fan fananga sa o tatu por kala ia ile tina po to fine fo ia so se fina Winterstein ia pe fo ia no fo alo mal pa ia ainga lua o no le vala pa ia le tua i le tama ia au kuso Winterstein a fate ia fo ia no ni fo tanga ta fata va ia male ainga ina ua mawatala wa mie le tua ia tama ole wiri ol vaenga le ole version tua so pasia ko mangi le mo tirtilo no fanga tilen finger winga ia tama ne o kilo ele finger winga ai ni na ia so mun mulian ia e mawatala wa a mie le tu fa mana vai ne le tu na nga winga e se fo ile tamali i ole i ona winga tama ia kuso fa aftai lo wanga le lei fa aftai o fa manu yanga aftai me umala va sa e fa ia mo o fo i maritina la inga mal fa nau ia so finda male ainga ia o le langi male o le fa va uta pene le tu mo na fa nau fa tali fa me selenga ngo le tu ia te o tina ia fa pe no fa lo male ainga li ia ono le to se al tama i mo pe ale on sa mo pe lo tele
ia mo tātou wha moe iai le por kalame le tua mo tātou tafi malarwhainga malanga ia wao le aso tofi le whai ia le family service ia e langa maulo le free o la amisia fo i le vainga i la tino wa ese fo i le peno ta urte musol whai o le anga mali ia ta mali i whi o winga o ta mai au kusu i o la amisia le maftanga ai i le tātou wha moe le langi mele o le wha pau ia ua ta pena i le tua. E whapea fwoi le lo tātou tunu. Ni tātou ainga o lo ufitia i lea pongi sā, ia wha maisem wha mawhanawhana atu tātou por kalama. Ia maua peo tātou ainga le fili e mua le tua ni tem whengtana. Ne fiafi, muli lau whaaftailo sunga sa mo tātou por kalama matango fie. Ia whaaftailo tātou tunu ule wha anapanoino tō lau mamota mo tātou por kalama. Upu masani le tunu, po tātou tai e sele natu. Fa mangalo le tali o la singana o le tau mali la fa fanga ia o sianga foi o le tau mali i la sila ia fa mangalo le tali ia fa mnia le tua mo le malo sur tatu tunu le tau fa ia silo lo wamsa vidi manulu si ia worko so ngi penga o le manulu ke o le mangu le ia ma le penga ma ia ko ma si sa vidia la ko ko ma di mu me la ia fai te lungo tatu o nga sami pe fai o nun fai nga faiva fa mnia le tu tatu tunu tau pule ola i le lofo le tu le si dua vai aso se o kiso la di so ole ia ra ko mai di ia ai tatu te fila i le lofo le tu so i fu me manu after tu manu vau ia tatu fila i le si dua vai aso ma di lo fina ngat ka kongu mila masan ki anga ai tas tatu numero le e vilem tanga lu ngale leo i se fa la fa fu sei tasi o lima e wala awem tanga lu ngale leo i se vaenga te fitala no pos fa la ai le fa la fa fu sei o lo tasi o valu faiva ia o numero la to e mo ia fo o lango mena fo ele lo pe ele pe ngu mena ai pe ma ko skimia o lo tasi o valu faiva mau le so ani mo i la lava ngana ele ngate i la wa ia te tau o vainga te mala mai tu la fon ia so i fu ali mai mangu ia sarfat after tu man vau man ia fo le ni e fita filo ele si lo va ia so fa so fo ia Samoa whakangai Malena singa ruata wasoa Ruata malos Tau mawhai mai le nei ua Pamara leu tamara topa Le whamoe moe sala wasia Loa tanu Ole la au ole ora So fua ole sami Sei lo mai anima no si ole batai Lo atenu pele o sei tu i ale peti nei ai Mama se avena te ata polo le bafata Tatina peoni o fieta te toa whae aina si o tatua te ro Wale te ua noina ne ala whole tupu o tupu Ai soi ai te whai upo Ai apo ane si o tatua garo Mana tua whaile tawa e mama e si o na fō So fua ole sami Sei lo
Samoa e mana tua o nai leo leo ala i roa I le pui puina o tō walanga whana Ai a tu susuena aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o pipe a puro wena Awelo tofi e tua e amafua matanu Me fua ma o sarona koe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a koe le nai noa lau tau tonai Leo tia whai mapine o fio tofi Si fonga mātango fio le penina o tia whau tawalunga tua ile tautua ia male au nanga le sunga le li malu le malo tu manu wau siki a siu ia pe o nei ile tātou porkalame le nei wanga le fiafi ia matatu tala noa i tu la fono ale lalolangi ia mana tua lo e soifua ma o wono i le lalolangi e iai o na tu la fono ia o tu la fono la le nae te tau na tātou usita ia e vao ia i le tātou o i le me tau o le whaamasinonga. Ia, a whaamaunia la lau soli tu la fono le whaamasinonga e iai le whaasalanga e whianga i maoe. A ua whaatasi mai au au na tatofia le atua. O le whaua tau nu mai le tātou ofisa nei ma le tātou le tio. Tātou te tala noa. I le angale leo le atua i lo soifua whaare nganga. O lo winga e mamoli e toi fwoi i ante o e ma tātou uma e iei fwoi tū la fono ale langi. E fiso soani le nā tū la fono. Ia mō tātou, e tātou te iloa i le awala e tātou te ui ai. Ina ia tātou tau nuu le tau sinionga pio na tātou iai. I le lalo langi nei. Ai wala ni ngalo ia te oi. E iei fwoi le whaamasino ngā le langi. O le awhalawa i tele an au auna whawhia ngainga. Ia, mafiso soani mō tātou. Le tātou porkalame o le taimi o le filfilinga. Ia le ufu fatasi mai mo le tātou porkalame pe ona ili tautua ropanti tumapu pastor Tavita le vuka ma le tātou porkalame o le taimi o le filfilinga usima ia whafonga our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. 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 Uamato si atu lele atu nu Yesu yutumu ilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala malama olo walofa
tua nei fu ia fiafi mātou te whaaftaia pēr lo walofa, mātou whaaftaia lo wanga lelei mano whamaoni, mai le tai ao se ia o mai lava ile nei fu i vaenga o le a fiafire wa mau atu le mana malama, o le nei fu i aso ia wa o mai fu le pori uri le pongi sa, mātou whaaftaia atu le atua lo mau pēr lo mātou o la tulu i mau le malosi malau whamalolonga, e ala i o whaalama ke riso manu malo di sa. Tauro le fiafi le tua wa e sila fia lo mātou tua le nei fo i por kalame masani ai o le taimi o le whiriwhilinga. Talo le rie whaana una watu nganga pa ia fio mai oe. Ile nei po tātou whai por kalame whatasi. Lau ta talo taulama nei ia whaunga ina o i maua o au mea whai ngā luenga. Whitalai oea nganga pa ia e malia i o mātou loto ma lau whaunga i ngausia i le amon polonga. Lau ta talo le tua whaulu whalongo tāpo i mai le atunu o le nei po. Le ngata fui lea lo mātou so se vaenga le larolangi o ia i le malosi o le nei la au whalongo longo o atu e le porkalame le atua lau ta talo ia whailau upu ma whamanianga i o mātou loto. Ia meisi o ai mawhina ngalo le atunu o le nei fiafi. Talo lo mātou le amatanga le nei porkalame se i o lava i lona whaiwina, fo i atu i ate oe lo vi inga Yesu i le nei fiafi o na lo suafa, ia ua mātou ole ma wana utuai. Amene ma amene, ia vi ia le atua le nei fui vaenga le fiafi Samoa, ia le fo tatu toi whailoa i fo i lungo pe au mangalu le ea, ia mo le toi whauwina o le nei poro kalame o le taimi o le whilwhilinga, ia po le upo le atua le suri o tatu vai, ia mane mala malama i o tātou wala, fia fo i lai toi whatalofa ma o whalofa atu ma le na fo i vai aso, ia so i fomuri ia malo vo le tau atai, lau whaafonga tāpo i mai nefiafi sa mo i tupu mai o le atunu i lau whaiuta, ia ma le au whaito whai maunga tele se ia pa ia se wa o pito i titi, ia so i fomuri ia ma le langi matafi le fo i vaenga o le afiafi le ngata fo i lea nai mātua mātutua, fia fo i whatalofa ma o whalofa atu i nei fiafi, ngata fo i lea ia o au na le atua ma o tau whaletua, so se vaenga o le lalolangi o mai mo mai ai, ia fia fo i whatalofa ma o whalofa atu le fiafi, malo fo i ngā lulue ngā le atua malo le on sai, o a fo i whawhita auli ma, me o whapena fo i o na, a vea fo nei vai aso, ma nei fo i vai teima le tausanga, ia o alawa ni pua ngā mani mea o le ngā luenga, ia tātou te ngā lue lava malo tātou ngā ngai tumu i ono sai malo tātou loto te tele, ia malo tātou whamawalalo, ia malo tātou wawai le tue tusa ma le wala au na wala au ai tātou, le ngata fu i lea whatalo whatu i paanga masani al proklame, ele ni fo e fiafi malo se fumlia, ia malo fo i le tau atai, ia vi Yesu, atalo fo sunga sau tātou mafuta le fiafi, o le vi inga i whafo i atu le tua, ia so i fumlia pasta malo fo i fumlia le fiafi, ia tu i nātu sunga i alopati, mo le amtanga le tātou proklame le nei po, o le suafa Yesu whaftai. Ia le li. Praise God. Nā ua, umona whataro whatu pe whatu di mātu le, sunga le whawhia ngainga, ia tā Victor le buka, na tu fo ina e te manuia, ai a whapea fo i o iei nisi o a wheel malanga le mariu mo leo ti wha maisi atu le nganga o le atua, i a inga wha noa, mai Yesu amu ia e wha noa au a e wha ma whana ina, manatua o iei nisi o a wheel mariu mo leo ti le neiva yaso,
Praise O God. nei fo i vai tau o soifuanga ia. Ia. Tātou ono sai. Tātou loa. O le pule a le atua tātou te malidie uma iai. Amen. O nei pol tātou pol kalama ma sani. Taimi o le filfilinga. O le mata upu lea e fulu ma le lua le tusi o luka. O lo o faa wau ina pea. O lo o faa wau ina pea le manei o le apopo inga Yesu le tusi lea. Amen. Langa fai mai le ulutala o le tusi lea o le apopo inga Yesu. I ona so o ina ia alo ese i le wha maoni. Ia. O le upu lea e tasi ma neia le tutonu. Wha maoni. Wha maoni. O le upu lea na te tāo wha ia lau au nanga ma lau au nanga i le atua. O le upu wha maoni. Amen. Wa a tāo whai lau lofi tai tunga ngā luenga le atua ma loo foi au na i le fina ngalo le atua o le taunu unga o lau au nanga ma lau foi ta moenga o le taunu unga e ta tau ona tatou whaalongo i le si ufufonga o le atua ua whapea mai le au na le ie male whamaoni. Amen. Wale unga lea o lau tamoenga ma lau tamoenga. E whaiu i le whaamasinonga tele po le aso tele o le atua. E whai ai le whaamasinonga muli muli. O i foi o le a e whaafafonga ai. Ma tātou whaalongo ai. I le whaapea mai o se whetalainga le atua. Le au auna le lei male fa maoni. Amen. O tala noa fa pea i le amatanga o le mata upu. Ona peise i o le fa ma mafa i le tusi lea. Amen. Na fai mai Yesu alo ese i le fa maoni. Praise God. O le upu fo i lea e maua i lau ngā luenga pe te ofisa le malo, po le alo tiu te fai, po au me fai lo tau ainga, o au me fai lo tau o fio anga, o au me fai le kalesia, o au ma oe o le au na a le atua ngā lulue. O le upu lea e tau fai ei ta ngā luenga. Fa maoni. Fa maoni. Amen. Pe a o i le aso fa masino. A wa o le tala le tuspa ia, tātou te laulau tutu umalava i luma o le no foa, wha masino o ke riso, tātou te tau i mea na tātou whaia, pēle lei, pēle anga. Amen. Pēna wha maoni, pēna le wha maoni. Pēla o tala noa wha pēa, e se wha manatu mo tātou uma, e le ngā o oe e la vea e foia. Amen. O se wha manatu, wa ai le tā au nanga, po o iai le upu lea, wha maoni. Amen. I le whai upu leo le tusi leo luka mta upa sifuru ma le lua. Whai upu tolu sifuru ma le lima. Ia fusia o tau sulu ngā titi, ma ia mumua o tau mōli. Amen. Whai mai le upu o le atua, ia fusia sulu ngā titi, ma ia mumu a o tau mōli. Le tuse e fesa mata upu e ono, whai upa sifuru ma le whale whapea mai, o le nei, i nā tutu mawia o tau, o fusia o tau sulu ngā titi, i le wha maoni. Amen. Ia o ofu foi o tau i le ufi fata, o le a miotonu.
Fai mai Yesu, ia fusia o tau sulunga titi. Salo e leo pongi sai lau whaafafonga, le mea lea tau o le sulunga titi. O i tonu le vaenga lea tulou e fusi eilo la ei tulou tama, pe fusi eilo ofu tulou, po le alava. Le vaenga lea tau o le sulunga titi. Lea lefe meltu spa ia. Ia fusia sulunga titi. A le fesili le tula i mai. O le ale me fusia i sulunga titi. Amen. E fai mai Paulo. O le nei. I nā tu mawia o tau. Ma ia fusia o tau sulunga titi. O le o saula i le kali. O le faa maoni. Amen. Praise God. O kalimana ia. Yeah. Fai mai Yesu ia fusia o tau sulunga titi. Ai fai mai la ufesiri o le ale me fusia. Ia. Ma salo le fusi o fusi pau kulou, ngai fusi sa fusi pau. Ngai fusi kongo ale sulunga titi o lau sunga po lau fionga po a. Ale fai mai Yesu. Ia fusia o tau sulunga titi. Ai fai mai Paulo. O le nei, i nā tu mawia o tau. Ma ia fusia o tau sulunga titi. Ile whamaoni. Wow. Maangaia. Amen. Maangaia le mea lewa au mai. Ta mua ile tato mta upu. Fusi sulunga titi. Ai fusi le whamaoni. Me whale anganga lea. Me whale tino ia ko fuaka ko umale mea ngai fusi ai. Amen. Po fusi pa u po fusi se mangoa po le alava se me fusi ele le sulunga titi e mau kongo ele le la ei tulou. Amen. A lewa au mai le me whale anganga le apostolo Paulo. Kuku mau. Ma fusi sulunga titi. Ai fusi. Ile fa maoni li pasta. Yes. Amen. Ma ia le tango tapu klame pasta. Ia le atua. Yes. Ma e fa malos. Tutu mau mafusi le sulunga titi ile famau. Ia o ka umai afo i fai vole kua. Ia o fo le tangata. Ia ta ua fo i o ale ngaluenga so se me ke fai ai. E ta ua ale famau i. Pa fo le wala fai fai ai ngai oi. Famau. Pe vai la wa onga pe ke le ta o loa. Mo ka ko vai ke lo kokongo fo le fai ngaluenga. E ke la kuma lau degree e whamele pure wai ka malo le whai awa le kumeo e ke se wale wale aku o ia mai alo o ka malo ngai pure ai karango aku e whape mar ka malo sorry o le wha maungi ale me siring kau awa fia se lau kau sanga o ngaruele se whai awa urupo o po se whai awa ele urupo sa urupo Wah, ole kere wenga me le wo yai. Ai vai de ale ma. Fa maungi de sulpo, ai de fa maungi wo de sulpo. Ai de fa maungi da. Ka ual ngan ta pun nei po. Ia le. Ka wo yo fa maungi samo. Ia fa lo vol kala we le foi a Paulo len fai no ngario Timoteo. Fa mai kara foi a Paulo a Timoteo Kimokeo. O meio ke mo ia ke fa longo le mai ya. Ia. O mea o mangai vai ia ke. O faia. Mori ma winga ke lo mea fai. Fa mai dal kala fo ia Paulo ia Timoteo. Alu lai ku e ave il kanga kai. Fa mau. Vai kako. Ele o fa mai ke e ave se kanga kai. E tawaloa. Pos kanga kai kining yo fai no se tu lo e nei se okay so se mea o fa ai longa ma me o kako ki mia. Amen. E ko ero pulau. Ole kau fai fa malama le ia nga im fai ka ko langa fo ole ka ole le mele langa ole fa maoni de ka ko ka ngo le vemi. Amen. E fa pale inga ka ko le fa maoni. Fa mau. Wa e manguia i fa maoni. Fa mai la po skolo pole aki mo ke ko le tangata fa maoni. Ele fa mai ele o sisia ko inga ka la fa mai la po skolo. Na ole tangata la vai
e fia fa mau Fa mau. ave ye me ia e renga ka vo inga fia fa mai e renga ka vo I fa mau e fa mai o la to yo fa yo la wa ina tu inisi ua mafai o ngā o ina atu inisi vai dale ta ua tere ole ole ngai fo I upu ko mo ta to mata upu le fia ole fa mau mai ole nei e fusia yo to tu mau e renga ka inga kuku mau ai mai e fusia o to suru ngā titi I le fa maoni ia ole upule o ka mai e fusia ka ko suru ngā kiki ia ka ko suru ngā titi ia ole mele fusia fuspa e ke manga o mia elem fainga e alu foi le awa asuru lo ie se tu lo e ke manga o mia le fuspa e ke manga o mia le fuspa o suru ai lo suru ngā titi ia wa ale le fuspa ia ko nga mela nga penga o sa vidi le aso e mela o mela ku pu menga ia va tu e a foi e po da lo ie se tu lo ole ta ua foi le ole upo le ku le ka ku fa lo fa le nga amen e le ole fusi pa una le al kingo e fusi ai le fusi pa u fa le nga ole fa ma amen ka ku va vai la ta ta ua te le a foi ole nei fo fi ma le va ia tu le tu ma le anga le mai o fa ma oni o le tu o ka ko fa lo le wa maka le fa ma oni o pa foi le va la o ta to o le alfina ngalo le kua ia le I lo soifua o foi lo tangata ia o kala le ka ko ke fa lo ia le a una le ia ma le fa ma oni o lo fo le mai le fi ole amen su mai pa wale le fa pale ngai ka ko fa pale le o le fa maoni no vinga ka ko ke mga mia le fa maoni ale fa mali kala le momoko ni tom ta sumar ko kala ho ile le mai a fa ye e tatu tala ngana tangata ato mangi le sia lofa ale mangi era fa peongo le kusi ale nga fa mai ole lofa e le fia le amiolenga ai fia le lofa ile fa maoni o lo vinga vai ma ngai akere le ki a fa mai de kala la poskolo paulo e le fia lo vinga le lo fai ma kwa I le fia le lo fai de me ka o le amio le anga ai ma kwa fia le lo fa I le me ka o le fa mauni amen ia le ma ngai akere mai o fa siringa le alofa ma ka su ko ko ni to kusi da paulo mai da poskolo paulo e makua I le no winga foringa mai makua I ivia ia foringa le alofa ide I le mole tangata e faida mi le anga ai fa mai ai fia le alofa I le fa maungi ai le fia le mi le anga praise God no winga ta wa telele ta fa mauni sulu ngā titi kumau kumau mai ia sulu ngā titi le fa mauni mai fa la poskolo paulo kusinga koniko au ke fa ko I lalo lo nei tino au te fa to I lalo lo nei tino ma fa ia ma polonga inga nge iu inga o le fa mauni fa long fa ko I lalo le kingo fa ko I lalo le manga onga le apostolo langa ale fa ko I lalo inga le kingo fa mai no le kala le apostolo paulo o le me kupu ya ke e u lava inga o le fa maungi pe a fa le ma fai onga o fa ko I lalo inga le kingo onga winga la le me kau fai fa ko I lalo kingo fa ko I lalo kingo amen ale me le apostolo paulo a o te fa to I lalo o lo un tino ngalu o akau kala le kingo e lalo kingo le e kaukala I ngā luenga. E kaukala I me ale kingo ngi ngā luenga ale kingo. Longo winga o ti apolo. Fa mai da kala kuspa ia. Fa mai da baskola polo. Ai se ale mea e fa ko I lalo ale kingo. Fa mai inga nge iu ina ole fa maoni. Le la kala kuspa ia. E le fia ma ingo le alofa ide a mio le anga. Ai fia I le fa ma ongi fia le fa ma ongi la fo ya kako wa akako le fa ma ongi o le mela la kupu
O le ase se ka ko mo le kau kingonga. O le ese malau kau kingonga matango fienga fai. Le kau kingonga nga. Wala vea inga mai lo wola. Le tāua leo lea. Whako i lalo kingo. Fai mai la poskolo Paulo. O te whaato i lalo lo nei tino. Ma fai ya ma polonga. Ina ne i u inga o le wha maongi. No hinga ale whako i lalo kingo. E ua inga le wha maongi. O le unga e ua inga. E ua inga le wha maongi. Al tāua leo le. Ka ufo ngi po ma le wa ia tu ile tu ma le anga le ma le fa ma ongi mai o le upo le ko ma le o mai ma le kufa mai le nganga pa ia o lo nga lo fa ma lo nga le ma le anga le mai o le tu ma inga ia ma fai nga kilia le la fa longo ma ka ko fa longo ile feta lai mai o le nganga pa ia o le tu amen ele fia le amio le anga ai fia le fa ma amen o le feiva leo le ko ka le ko ele fia le ko le amio le ngaja la ngol ka fa le amio le ngele me le ko amen so se ka ka life ai amio le nga la ngele amio le nga le ko o le ko ai amio le o le ko amio le o me le o fa malo si me le apostolo por ngipo a o te fa to ilalo le wa ka o me ele apostolo le me ka fa ko ilalo o ngalu ngal kingo awa ai le fa ko ida longa lu ngal kingo e wala inga ka le fa mau e le fa mau ni e ka kingo nga e ke le fa mau ni le va mo to lu amen e ke le fa mau ni fo i e ke le fa mau ni fo i la o nga ngai deli e ke le fa mau ni fo i i lo wala winga pe a fai ke le ma fai nga le langa o le kala ngo mai apostolo o ngalu wenga ka ko fa ko idalo o ngalu wenga al kingo langa fai ka ko ke le fa ko idalo ngalu wenga al kingo o le mela so ma ka ko fai ya inga le fa maoni on ka ko fai le o le mele ka ko fai o ka ko fai le anga sala pe a fai ka ko ke le fa ko idalo mai le ngin po fa ko idalo la ia se si me o le kala ngo mai fa ko idalo ngal ngal kin a ngi do ngi le ka ngola wa aola ngal ngal kin ngo nginga e fe yo ka ko ke le fa mau al ka wo ngal u pole tu mo ta tu ni po mai paulo ya timoteo pa wa lo ka ngo ku ye ku ka fa mau po le hango va mai pe kere au kupe ke manosi o ame uma ke maua anga pawalo tangata mela kuspaia tu tangata famaun amen praise God na yel mta upupoli nei wa e ona foia o yesu le na Alleluia po inga le iona so lua o le na toi au mai paulo ya le ngalu nga le nga pa ia fa tonu mai le me fai fusil sulunga titi e fusil famaun ia le fela pe on sa no foi fe au nepo inga nge i ke ua le fama o le fama o le fa fitau o le fama oni e le se me fa ngo fi nga mau ia amen e sa fa le fama oni ia e ui le fama oni fa nga ta o maunga o vanu ia e ui ai le fama oni amen e ui lama e o sa i mea ia fa fita uri o le soifua le tino fa penga fo le soifua fa le nganga e ui ai mea ia e ui mafusi lo sunu ngā titi le fa maoni amen ke la ngonga la le manguia i le kaimi e fa ai inga e mawhaina eva ai le fa maonia o le tala lea amen pe a fai o oia se tangata wha maoni i la waonga. A ona e wha maoni, a e o le teimi e tali mai ai le a onga ua manuia, e te langona i to tonu ia te oe, le langona o tia, le langona fia fia, le langona whawhetai i le tua aisea, o le tali leo o le wha maoni. Amen. So se mea,
tonu o le ainga, to tonu o lau ngā luenga, to tonu o le ekalesia, to tonu o le malo. A e ngā lue wha maoni. Amene. E te maua le tari. O le manuia o le atua. Mai e te la ngona ina. Amen. O le tali a le wha maoni. Pe ona whai atu. E iei le aso e wha masino ai tātou e le atua. Amen. Mai tala al tusi o mātei o e pe ona tu ese o mā moe maoti. Wha pe nā le aso wha masino. Pe a o le wha masinonga muli muli. E whaia le wha masinonga muli muli e tātou ma le atua. Tātou te lau tutuai. O le aso la lea. Pe o le tātou sa i linga wha le nganga. Amene. E le kali le aso ngei. E le tali tae au. Yes. E le tali li tausanga lea. Ae whato a tali a. Pe a o i le aso le whamasinonga le atua. Ma tātou. Amen. O i foi la. O le a e whafonga ai. I le whetalainga le atua. Le au auna whamaoni. Amen. Le au auna le lei. Ma le whamaoni. Wa e whafonga la le i le aso le. Yeah. Le a whapea mai le atua. Le au auna le le ie. Ma le whamaoni. Ma le whamaoni. Ulu whale mai. Yeah. Le la whapale inga oe le a e ulu whale. I le manuia wa umana tā pena e le atua. Aisea. O le tali a le whamaoni. Yeah. Ai a le au auna leanga. Amen. E tali foi. A umai whai mai le atua le au auna leanga ma le whamaoni. Yeah. Whafonga. E lau e le atua lau leanga ma lau leanga. Pe a whai tātou te leo, e tātou te le whamaoni. Yeah. Whapea mai le atua le au auna leanga ma le whamaoni. Ulu whafo atu. Yeah. I le mea o iai le tau whaitangi au e. Ma le lili vau o nifo. O mata I lunga o le. Mea nana au mai le aso le nei stas tangata. Praise God. Whapea mai. O le ua whaamao nia e scientisi whafonga. Whaamao nia e scientisi. E iei se ori. Amen. Wa le vanga iei se ori. A le whako au mai e iei scientisi mwhai mai. Wa whaamao nia e iei se ori. Amen. Ne au soe ma le au whaafafonga le neipo. E moni se ori. E moni le langi. Yeah. Au na leanga. Se ori le unga. Amen. Au na wha maoni. Halu le ola e wha vavau. O umana ta pena e le atua. Langa whai maila utuspa ia. O le ola e wha vavau fo i le nei. O le mea foa I fua le atua. Yeah. Amen. Foa I fua. E ala ia Yesu. Le alefa mai Yesu. Fosi sulunga titi. Praise God. Wha mumu mori. Yeah. Tele tangata wale wha maoni. Tele tangata o ngā lulue. I le malo ngā lulue le wha maoni. Amen. A o le pole nei. A o eto e wha fofonga mai. O le wha malo si au le mo oe. Le tangata ngalue. Le tangata au auna. Yeah. Wha maoni nei. Yeah. Toi fusi lau sulu ngā titi o le wha maoni. Aisea. Langa ele lei le taunu unga o le wha maoni. Yeah. Toi fusi. Leo foi mai le upo le atua. Fusia sulu ngā titi. Koe fusi. A whai o makanga kanga. Koe fusi wha maule lei. Amen. Langa a whai e fusi e makanga kanga o le kari. E pa u. Yeah. Praise Tulo God. wale au whaafafonga pe whaisa o fuae tulo poso ie. Ai a whai e fusi lo fusi pa u. Ai o. E pa u. Amen. Ai a fusi maule leile sulu ngā titi. O le alau ka fiki, o le alau mingoi, o le alau ka moe. E maua isea. Sa le lei o ngā wha mau. A tu le tu whale nganga.
a fusi le whamaongi, e fiu le li o le lalolangi, e fiu ngā luenga ki Apollo, e maua le fusi ingo, o lo fusi whale anganga, o le whamaoni, e ke le malue lue. Amen. E te ata ia whā. A o mai matangi, e si ilo lima ma e whai atu, i le atua, o le atua whamaoni. Le ala le inga pipi i le mea le ia ka ua le whamaongi oi. O le atua whai mai le kala le kusia e feso na e ono le whai upunga whai mai. Ma ia o ofu o tau i le amio tonu. Ia. Amen. A o e ngalue o e pule se mta ngaluenga. O le au ngani al pol kalame o le teimi o le filifilinga. Pule whamaoni. Ngalue whamaoni. A whai fo le te ngalue te ele o se tangata pule. Whamaongi fo. Whamaongi. Aisea. Ele lilo i le atua lau whamaongi. Whapena tātou le tātou ngalulua i ngaluenga. E o le ekalesia se ngalue whamaoni. Yes. Te le tangata e o i loku ai lo loku le whamaongi. Ia. Amen. Ele le anga le alu le loku manga ia. Vi ia le atua pe e alu i se tapua inga e ke kapua iai. Ai maria lau loto. Ele va o ia le upo le atua. O Yesu le fai mai. Fusia o tau suru ngā titi. E fusi le a. Fusi le whamau. Ko anga e alu kapua inga. Ma whamau. Eisia. O Yesu le anga fai mai. Ta upo e luas funu mal whātusi o Ioane. Fai mai Yesu o lo sa ili. I le tapua i mai i a jau, i le nganga male faa maoni. Wow. Pafonga le me sa ili mai Yesu ia kako. E sa ili mai le faa maoni. E ke fiu ala e te lotu. Ai a fai te lotu le faa maoni. E le o sa ilia mai o Yesu. Mangingo le upo le atua. Mangingo le upo le atua fai mai o lo sa ili. I le tapua i mai a tau. I le nganga a toma le whamaun. E su e le li o Yesu le whamaun. A e loku la ai ke whamaungi. So le. Milionga ma milionga ma milionga lau lotu. Oi sea. Ngai ki whamaun. Amen. Whamaun. Na fai mai o le whamaungi mea iti e tō fia e pule i mea tele. Ke le lau tangata. Whamaungi i lunga o le afe maka. Ko ke le loka ngaka e pule ai pe e whai ingi anga mea. E whai whamaungi langa ko ke le lau maka maka. Ai ala i kiki ka ngaka e whai ei luma au mea. O nga e ola le le whamaungi e sia. Langa lai fai va ia kangaka o mea lai fai. Amen. Al fesidi ai al sila le atua le langi. E ati mai lana sila ia kako. Ale wa merikati. Ma Yesu o loke sa ili kangaka fa maung. Ia. Amen. A kako fa maungi umai kako me fai soli. E leise fai ngaka. Yes. E leise whai ngā tāo le whai ngā o se loku. E leise whai ngā kāo le whai ngā o se ngā luenga. E leise whai ngā tāo le whai ngā o se nguu. E leise whai ngā tāo le whai ngā o se malo. Pe a whai ngā lulua e umatangata o le malo. Whamaongi. Le ua maua malikari o le kako pāloka. Le whai la a maka ngoka ngaka e pule maka ngā luenga ma vaai ngā luenga le malo. O le au ngani o le pol kalame. Fusi ngai le fusi o le whamaungi. Ia, amen. O le ale me kofi ai oe, ngā lue whamaungi. Ngā lue whamaungi. Ia. I le whapiko le maa pol kalame po oise paki, o kou umanga la o kongo le pale menge, o ma le whamaungi. Amen. Whai whamaungi. Aisea, ale si le whanga le atua. Ia. Ale si le whanga ati le atua. Amen. E si sila whafonga Iova, ia ka kou ma ka kou me whai, pe a ka kou whamaungi, a ka kou le whamaungi, so mai le au soe. Amen. Praise God. E ke la ngonga ale kari o lau le whamaungi. Ia. E ale kala fore le kuspa ia le au aunga lenga pule a mio le kongu.
Alu pule, ai pule a mi o le kongu langa pule. O le alei unga, nga sau le makai fai mai, nga wala au iai fai mai, sau o le a whakea oe. Amen. Le aka ngā o le lalo langi le fai e kaka ua mionga. Fai mai le makai o le a whakea oe, langa ua e so nga fai au mea, ua e pule e ke le a mio kongu. Ilo le kala le ka ngaka le nga fai le makai. Fai nga kau ke le iloa eli. Le ala winga o langa kala. O le mea le maua le mole ka ngaka. E pule, e le kaukua. Amen. Fai ako le makai fai mai o ke le iloa eli. Le ala winga o langa kala. E le inga luea, e le iloa kui le suo, e le iloa sua se mea, e le iloa fai se ngā luenga aisia. Nga ke ia ua pule. Amen. Ha? Amen. Ke ia ua pule ele ia. Ele inga lui. Ale upu le kungu o Samoa. O le ala i le pule. Ole kaukua. Amen. A e fia pule kaukua. Kaukua. Me foi ngā olo ngofo ake ua e alu e makai e umaenga e ke lei loa se me fai o le makai. Asia. Nga ke ia ua e alu fai le ngā mea e lei fai asau kaukua. Amen. Le ka ngaka lau ke kala ngoa kua inga pule. Langa lei ko kongo le kuspai. Nga pule fai mai langa kala e lei loa edi. Ai nga pule so o nga pule so o nga fai malea. Le fa maungi. Amen. Yo. Kaka waku ngu Samoa. Praise God. Au e fa fonga mai o se ka ngaka e ke nga lue le ma lo Samoa. Yeah. Fa maungi. Yes. Fusi fai mai Yesu. Fusia sunu ngā titi. O le mea longa lua pasta. Yeah. Nanga lela umar kai miele kai le fai upu e kas. Amen. O le mea longa lua fai mai. Ma ia mumu. Mumu mori. Yeah. O kale maanga ia. Ia. Ma ia mumu a o tou mori. Yeah. Fai mai fusi sunu ngā titi le wha maoni. Yeah. Ai wha mumu le mori. Kei lo le wha maongi. E ko ilunga e pei o le la mepa fai mai a tutu le la mepa awal ku o ilalo ko ilunga le la mepa inga ia susuru ke no le fa maungi o le me susuru ia fa ali le fa maoni e ali le fa maoni e lilo ale fa maungi e ia le aso e ali le fa maungi o le akanga o le kala le a Yesu ma ia mumua o ko mori Amen. O wha maongi e mumu. Pe o le ata o le mori e mumu. Nā lau wingo le tala. Pe lilo lo wha maongi, haleluya, e iai le aso e mumu o le mori o le wha maongi. E susulu aku, suluia le fale, susulu aku i le kangaka, susulu aku i le kangaka, susulu aku i le loku, mo lea loku, mo lea nguu, o lea aku nguu, e susulu le wha maongi. Amen. Se mai ia mumua o tou moli. Amen. O le la mepa. E le mawhainga mumu le la mepa. Pe a leise suau. Yes. Pe a leise suau. E manga o mia le la mepa le suau. Amen. Le sua ula le fa mau. E mumu ai le la mepa. E susulu aku. E susulu le fa mau. A e fa maongi i le lua vama le atua e o i kangaka. E susulu alo fa mau. E fiu kangaka e kangu mai oi. E susulu alo fa maongi e sia langa o le me mumu e pe o le mori. Amen. Ta mole atunu. Praise God. E mumu le wha maongi e pei o ngā kaukala Yesu. Ia mumu a o tau moli. Aisea, e mumu le moli o le wha maongi langa lai. E ola le suau. Le ale suau. Suau o le au ngā wha maongi. Kala ngō le tusi o wha linga whai mai o ane. Fitu tu ngā la mepa. Kala ngō ai o angi. Mai o kunga la me pa aulo e fitu.
Ai le mawhaianga mumu le la mepa. E au ngoa ma le suau. Whape ngā o tatou o langa whale nganga. So se tangata au auna i le atua e le mawhainga mumu le o langa. Amene. E le suau. E le suau ule tala noa i le o langa whale nganga. O le nganga pa ia ma le tatalo. Amene. Talia le nganga pa ia. O le mea lofa foa i mai na ua fai mai asu. O ke alu le langi o ke awinga mai. Amene. Te wanga tatalo. Nanga o le suau ule ngai mumu o le mori. O le whamaoni. Amen. A ele o oe o se tangata tatalo. Praise God. Ke le langonga inga le mumu o le mori le. E fai ngā tā fai o ngā e ola whamaongi. E a fai e ke le fia le kakalo. Amen. Ma e kalia le ngā luenga le nganga pa ia o le atua. Pole nei. Wa e whafonga le upo o le atua. Kasi ale fai upu le ngā makalango aku ai. Fai mai ia fusia o tau sulu ngā titi. I le whamaoni. Ma ia mumua o tau mori. Fai mai ku ulunga inga ia iloa. E susulu ale whamaoni. Susulu ale whamaoni. Ele atunu ue pele o Samoa kako wola whamaongi aisia. Ia le aso e whai mai ele atua. Le au auna le ie male whamaoni. Uru whale mai o kale mangaia. Amen. Le ai masesi e le fia i lea si ufofonga. E ai masesi e whangoa pe a whai mai le atua au aunga whamaongi uru whale. Ai ale au aunga leanga whai mai o e le tangata au auna leanga ma le whamaoni uru whafo i le mea o iei lea. Tangi au e. Ma le lili waoni. Yeah. Praise God. E mongi se uri. Pingo whai aku ngau makamaka ngei whai marikanga kalea. Ua whamaongi a scientist. E mongi se uri. Samoa e le pelo se uri. E le pelo se ori. Amen. Ke la Yesu nga maliunga i kunga mau. Nga asiasi Yesu ya. Se ori. Praise God. Halu Yesu asi. Yoi. Hallelujah. Whamaongi ngei le atua. Yeah. A o e alu fo se loku a ua fiangi loku o e loku ai. Ke lol mea fo anga e inga ele kasi se loku ke loku ai. Langa ke le whamaongi. Ai whamaongi nge kero, po o awhinga kai ko kupu le loku. Ke le alu ese ke ngofoa. Aisia. So se tangata whamaoni, e ka kaunga safa, e ka kaunga ki ngā, e ka kaunga kangi, e ka kaunga o i whainga ka aisia, o i ngā e fua ma ieli me ka ua o le whamaoni. Whamanu atu le atua i ate oe, i le nei po, onga o le kako kaimi Samoa, ma ngai o ka fia karakala ngoa. Koe mausi kūrano ngei po, ka fia karakala ngoa e onga o le taimi. Manuia le li i ate oe. Tuatu lana au au. Amen. Kolu li maleka ke ia apa. Yeah. Ia le li nei fiaf Samoa. Toi whamalo si atu lava nei fiaf ia le umaira tato por kalame. Fusi le surunga titi. Amen. Fusi. Awane ngalo i ate oe. O nga fusi. Le surunga titi. Ai kere i moe ni ngei po. Yeah. Leo koe whamangaku ma ia, e toi whamanatu atu leo po le koa. Awana i ngalo i ati oi, ona fusi lau surunga titi. Fusi lea, whamaoni. Amen. Pawa leo le tangata o lai sa iri ma iai lea tua, ngā le tangata o lai kapua i lea nganga, ma le whamaoni. Amen. Langa fo e lea tua leo se tangata. O lea tua o lea nganga. A kako kapua i la, so le whamaoni. Amen. A kapuai le nganga ma le whamaongi leanga o laisa iri mai le atua i le tangata e kapuai whapenga o laisa iri mai le atua le kangaka o lai whapenga langa tapua inga tapuai i le nganga ma le whamaongi whai upule na korsu lima leo wha umai kako i e fusia o tō surunga titi. Amen. Ai awane ngalo ia wha mumu pele la mepa. Amen. Ke lo pa wale ole awala pe ai la mepa inga wa ele wha maungi. Pa wale ole awala pe ele la mepa pe afaya. Wa se sele fusi wa fusi ele surunga titi. Praise the Lord.
E se lo le fusi e fusi ai lo surunga ki pe lo mori. Amen. La no ingala ki e mori. O ingala e ola mai e mori. O le surunga titi o le fusi ai le fa maoni. Amen. Le ole a fo ole ngani ya kula por kalamen ngi po ali kapulia ka ko por kalamen ngi po. Awan ingalo. Fusi lo surunga titi. Fusi le surunga kiki danga e le fusi lo le surunga kiki e ese lo le fusi e fusi le surunga kiki o fa maongi le wa respect e ka ko ngi po. Ole mela e la me pa ka ko pe. Amen. Fa muri tere le tu ne fia. E ala ina upu nei po ma ia tu mau pe le tua o lona vi inga nei ma se ia o i le whaavavau lava o la whai tātou statu talo le tua wa umara ngā luenga le tangata ma tau la whatu le mana o le nganga pa ia ngā luenga a le mana o le nganga pa ia whaaftai nganga pa ia i lau whaamanatu mai le nei po ma tau langona le atua le anga le lei ma le wha mauni. Wa e koe wha mangaku mai lava ia i mātou. Le atu nuu wha tasi ma i mā ua ma le upu le nei po wa mātou wha longolongo. Ia fusia o mātou surunga titi i le wha mauni. Ma ia mātou i loa le ia ma le ato atoa o na wha mumu le la mepa. Fo i atu i ate oele vi inga le nei fiafi. Umana mātou whaise ngā luenga mātou ki wha apea tu lava. O i mātou aia o una leo ngā tu maulo mātou wha tau wa. Fo i atu oe lo vinga wha. Mulia le atu nuk wha aftai ona o lau upu i nei po. Le ie mātou wha longo ma le toa le nei fiafi. E vi i ai lau fia wha aftai Yesu ona o lau upu. Amene. Ia, Samoa tātou porkalame ngā nei fiafi. Ia fo i le tua nei po. Tu sai fo i manana upu le nei po. Aianga le leima wha amanuia le atua i fuafuanga fo i tutau nei vai aso. Aso fo i tutau nei vai aso. Ianga le lei atu ma ia wha amanuia le atua. E me so tō whanga le po. Lo whakia le atua te atu mo latu soi fuam le ola le aso ataya. Maua le mamla mo le aso fo i le atua le vinga. Tatu toi whenoi fo i le vai aso. Tala whengai pe atu sa mali fina ngano le kua. Ai avi ia le atua nei po. Ngana wha sponsor proklame. Wha amanuia tele le atua. Ia vi ia Yesu nefiafi. Amene. Ia, ia le li. Ia, a le se lotu te lotu ai. Amen. Numero fitu Mason Avenue o Tahu. O lua tasi o lua fitu. Fitu lua whāli malua le numero telefoni. Ia e mana o mia sefe so son. Praise God. E le a toa e vai. Ia. Ai whaalango i le mana o le anganga pa ia. Yes. Ai mana o mia fo i se tela noa i le a fionga le atua ia, ma whain tātou whaasoa, ai ma lie lo fina ngalo, e le o ia i ma ua se a toa o le upo o le atua. Nā oni au na vai whaatau waa, ai wha a toa e le atua lana upu. Ia, o le tala atu lea, manuia ma lo longa lofa atu fo i se matu a uso, o tahu ia, tai ao tātou fontatalo, tātou wheiloa i ai, e vi ia Yesu. Praise God. Amen.
le tanto por kalamele nai le nei vanga le fiafi ia mai ana au auna whawhengainga pasta ropati utumapu le ngata foilea sunga le whawhengainga pasta ta vita le vuka ia ma le tawalunga i o le tanto por kalamele nei po o le taimi o filfilinga le upo le tua soani mo le tanto savalinga ia peo na tanto iai i le nei soifuanga o lo e soifua mo o lai whawhetai nei a tanto wom nei paanga i lungo le tanto Facebook page le ngata whero le tanto YouTube channel ala Radio Samoa ia le mafuta mai ia ma tanto wa whanongolongo whaatasi mau i le launga ino lana fio pa ia tau ala mai ana au auna whamanuia tele le tua ia te o tau ia whamanuia fo i le tua to e tali wantua na auna whawhiangai ngai mo te malawa maua fo i se malo longo le leipo ia wa fo i fia au mangaruenga a mata o le aso a tai au le atu e fo i mai le tātou por kalabele na i le aso lulu o le vai aso a sau pe antanto baulia si o la masemano si mai le atua ia ona whaamatafi e toi fo i le mali tātou por kalabele nei a fiafi whira i tātou i le aso wharaile i le lofa mlanga le leio le tua whaso i fo i au